Manana soifua talaflava o se whaapoponga o talafou o le video Samoa. O le paramia o Stadio Anthony Albanese o le afisa o tai uma I lunga o le telefoni ma tai o isi atunu o le lalolangi I le pōata e au e tala no inai se misiona mo le tausia o le fide muitutonu o Ukraine. Wa ta ue le ABC o atunu e pei o Farani si amani I Italia ma Kanata o le a awa I umo lato tai rea tala noanga I le telefoni o lo tu whaatsia le paramia o Britania o Kia Stama. Lo whai ngoa le so tanga o le Coalition of the Willing, ma wa whaia I le mai au se whonu tanga na whaia tai o ia atunu I lone tona I le masina nei, mai se dia ma le tolu se furu atunu o le ao fia I rea tala noanga I ni awa noe ma whaina fesoso ni ai I a Ukraine. Ma whai roa se whina ngaro le tai o le tuangaia Australia Peter Dutton, I le ripoti le le tatau na awai Australia I le so tanga. E le o mautinoa fo I petu ina e Amerika sana fisosoani tau le puipuinga mo Ukraine, I lea leo ina o le fide mu, pe a whaia masuinga maria na mata upu malusia. Le amatanga o le vasa nei, wara apta I mai e le ofisa o Rusia I Australia nei, I le awai o Australia I lea sootanga, o le ai ni tūlanga e adia e ai. Wa mai ala o na tari I le minista o le vai fafo Australia o Penny Wong, o le a le whaafewhea Australia e Rusia. O le whaletani malo o le Hilton I Surfers Paradise I Queensland na sa sawa nei se afi te tau ana rei nama ave sea mai ai lātou na umawai I lea no fuanga. Pai mai leo na mawatu ri poti le whalamlawe lea mata uai o le pito I lunga o le whaletani malo o lo o aafia tu sa nera nata le lua I le babeawa na rei nā. O videos na po e nisi na mori mawina rea taimi, waadia e runga le social media ma ua whaeroa ina pele a whirea I le te o le rua I le awha le rua I le waweao, mai whaafetaia le rei o se soifua na awhia. O tu e whaatonuina I rātou umai au mau I rea no fuanga, e tu e fo I o rātou potu ina ua mautinoa la saunga le mu, ma ua pele afi, o lo whaia suenga I le mafua anga. O le a whatau nura wholwholanga le whainga malo ni South Wales sa whaia I mātua o si tamatiti e rua tausanga na umalo na ola I le tausanga na te nei o le tamatiti o Joe Massa ma sa whola ai e le whainga malo ni South Wales e iona mātua le whaia o se suenga whaapare mene le wharamai le Northern Beaches ma ana au unanga e tusa le umo le ola o Joe. Sa whairua le minista o le soifua maloloina o Ryan Park, ua mai ona ia tārsanga ina le komiti whaapale mene whaia le suenga lea, ma le a whaia I suenga mai lava ia o ke topo le rua whese furuvalu. Pai mai mātua le tamatiti e I sao o na whaatino ni isi o ngai o inga le wharmai. Ma sa umi se teimi o whaatali mai uina o ai ina whaale tonu lo na whai ai se turou. O le suenga leo le a ai mata upu sa tura I mai I lea wharmai I tausanga o te a mā pē tala whea ngai o na whaia iai nisi ngā nuenga whan leia. E whaita wafe lita o le susu wala fo ia ona o a fianga o le whao Alfred, ma ua vai ai le sa aina o le susu I no whanga I le tu I mātua ni usawalese ma le tu I saute o Queensland. O company e whea ngai mai au unanga o lātou whainoa, o le whainga tāo leo o atu o loli e māsani o na piki e le susu, I nisi o whaatoanga I le Mid North Coast, wa awhai o na whaatuai le kiliwa ino le susu ino fuanga e māsani o na ave iai, mai te tau o na piki te tonu le whasa furubalu I tūrā, a le ai e le mawhai o na tue whaonga. O le tūra I mai o lea wha le tonu e aawhia I fo I mawhare ngausi o loa, e wha lango a lātou o loa ngausi le susu. E nisi no whanga le Tweed Valley wa ta ua na motu sia mai eile e le tise mo aso e wha, pe I tai o le iai o afi wha leo na fesoso ani tele le wha awa wina peo le au unanga, e ui ilu I tau o whenga iai o na o lea wha o Alfred. Tala muli to toru tamatala vau e awhia I le isi e na o le se furu toru tausanga, wa mōria leo spa I o se tamai tai na wha awhewhe le Central Coast I New South Wales. E tali tonu leo le tamai tai whasu dua tausanga, sa tauwhina na tawari le pito le ala tele I tukli I lea wauri na nafi po le tau le tasi. Ai anga ia ne iai e atala vau e to toru, wha awhewhe se nei fisa I turou, ma wha atonu e anga I mai I whafu malita vale. Ele ia whaina le tamai tai ni manuanga, pei taina sosora ese le toru lea ilana ta vale, ia malavea I se isi mga ala ina ua so atu ai se isi ta vale, o le tu ainga o le Holden. Na sosora ese le awari ia mai lea no fuanga pei tai, na toe pu e leo I se whale I tukli lava, I lea wauria na nafi.
O le mātutua e se furu tolu, se furu whā, ma le se furu rima tausanga, wa mōdia uma i nātou i e tolu. O le ri au pito ra i titi o mōdia fo i le abata avale ai leise leisene, ma o le asoe tutu ra i eiru wha msinonga o tamaiti, e le i mawhai o na tala ina i tua i le pō na pō. Ia o tala nāre veide o Samoa mo lau whaafonga mai le nei fo i asfareide, ma nuia tere le whae ungar vai aso whaasoi fuai. Malo soy fua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo, se kia Radio Samoa. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ina le whainga o ni fo i whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later, le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road manukau pe wala au le lua fitu ono whawha, lua fitu ono whawha mo le Shine Dental. Tala whalawa Samoa o whainei o eni ma le tatou whale tā wale lauiloa o le Car for You. A whailawa ta sa ili sa tā wale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fisosoani mo oe, maua tatou cashback pe a mana mia le fisosoani. Tala whalawa Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Craysel Front Manrewa, pe whaso tai mai le mato telefoni, over te lau rolo a fitu Faiva na walu, pa fisili mo en po alofa. So fase fua. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ina le whainga o ni fo i whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later, le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road manukau pe wala au le lua fitu ono whawha, lua fitu ono whawha mo le Shine Dental. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o I lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia I ai. O solela, susulu mai, ma o mana tua ai. Lau Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o I lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia I ai. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. No, lo fai la Samoa matalasi. Angi mai se matangi. E ana nā, angi mai o se matangi se I momoli atu ai o ua lofa nei mo oe la Samoa. Le atu nupele, e le nei fo I asfareile, ia, wata walunga I ai mga ngai fo I Faiva o Samoa. Ina ua malu minute ua te ainei le tu lai wha. Tawalunga atu ai fo I male au unanga male tautua, a le telenga ia whungamua, pa le tofa fo I a seu Manu Francis Ioane. E manga ua wako ai fo I le whainanga weekend, anga leile tua li, uso I le ole malosi, sa I li matangi, ya, toi mole malosi e toi whafowina, le sapati o lo mua, ia whapena fo I ngā ruenga o le vai asa fau. Ma lole tautua I le atunu,
whaafitai ngalue. Ia, o le fuu tātou wha sanga i ma lau lua whasila whai i le alofa paleanga le lei o le tua. Ia, o te mai lau tau soifua ma se malosi foi o le au nei. Le au whiloa i hei lumo le nuu, ai le o tua o le nuu. Whiloa i foi i pu e o manu, ai le o pu e o mala. Sa au whaafitai le tua i lau wanga le lei. Ma lau alofa tau muri pea. Ma wha tele ngese ai lau to a sā i le leanga o a mio ngi kangaka. Ka kou uma, ia ai aftai le tua, ua ia whaatafa ai ni au vale, ma wha moe fo i le pea ulanga vale, e le whita loloa i o le atunu umalana whai ngā malanga. Le rāwa i aso mo le futio o sola, ia le o tātou hau dia ai. Le aso muri o ngā ruenga, tāu alunga i ai le tōtele o le atunu, e tuli matai ma mata i tū, le aso whareile, le iti oa tau o le aso sili o na umi o le vai aso. The longest and the tallest. A wafo i alana whapena, ona o le tātou wawa ai pēa i le vai o le wati. Nā leila i leo na umi dawa le aso. Ma umi na tuli se i tū la. Ona o lo nofo e leisa o ngā ruenga o whai, a leke ngofo ma whai kause e konge o le vai o le waki. Wele au pasea me au palafu mo le e maka me va ben sau ngai foi de inga sa ver lau mo ka ko nga ui de kai mi o palangi mo le ai a tatu umalava tatu masani popoto ye finga ruenga ale popoto ye finga ruenga ia le leila nga ui de kai mi ai le anga le alu mo nga ui aku mo be finga ruenga fo le finga ruenga na te ai ko ule le me ale finga ruenga ma tu me ale ofisa so i tu te o mo Faiva o me fa sava vali tu i fa fo le fa to ya tala o le suanga le va tele tatu te telie fo i mata walunga ia le dei aso ia maua le fia le ai sei si me siria tu no le fai me fia ia maua lo fia i teimi uma e fo i me fa ti ngaelo ma fo fomle yo te luai i fafo e ma i mauai mo le teimi mo le malos ale fra fia lo loto ale le ia o me fa i fia fo lo loto ia o me na e fai yo le ta le na ia ma e aka ia mi o ngaka makala ngaka pa talo fo ia to mo le nganga fia mo le nganga fa lo ile nei fo i as for really o tatu to e fe lo ia ya pa ia masani o le taf tolu le tatu vanu nofo pa ia mamalu fa le malo ya tai dane fo i pa ia mamalu fa le atunu wa tamu ainga fo i matama ya le usonga ya tu mo pule o i tu au mala toa ainga le tai le va o fonti tama le mo tele mo to o le freula ya sa ole basale o mo male la uniu na sa lua tapo inga tu mo le motu wa tu le manua so mo vai fanua fo mai tu langi ya fa pe fo i le fale tau itu ma le fale tau ngata le la auna mo tasi ya fa pe fo i le no fo mo pu mo le fale ngafulu ya te oe tu mo le motu ya mai i pa ia mambalu le malai tele se ia pa ia sama fo ngta o le ala o le atu e o atu le maota o le te mai tai mi le vau tupua. Ta lolo pa ia o Samoa, pa pena foi, pa ia mamalu, e matua ia i le tu, a wā le ngā ruenga pa ia le tua. Ia i la tau, o lo o tau o susuina le ipuvai o le ola i fata faitau langa e fia. Ma lolo se fumanuia, ia fio bai le tātou por kalami o ngā Gagaifo Faiva, ina ua mai a foi ia tiute sa whengai mai tātou. Le ngata o Faiva mga ruenga sa whatino i le ngata i whale. Faiva fo i sa whatino i le vātetea. Ia mai se o Faiva sa whatino i le tua vau. Ia sa o whala le leile atua. I le wha malunga. A o whetalo loa ia whapena fo i una whengai le atunu ma wha asonga. Mantu e lua upuna. O le whaasou ma le whaasau. A whaasou o lono winga o uti ute mau Faiva lo filima e whaia i le au.
ai a e whaasau loa, ma e ai sau. Ia o Faiva rana e whai, i le malua e o le afiafi, ia e nganga ifo loa, ia le la. Ia o tau sisira mai o tua. Ana i o le ata le nā, o wa inga nā, o le titilo tuai le tū langi sifo, wa ngā i ai le la i lona no whanga, e mapu mamalo lo i ai. Ia ona toi ngā e fo i lea soa tai, o lea stonai, a e so o loa, ma le toso mai o le laulau. Ia o le a palu le swa lofi. Le lofi sa i le tānoa ava i lea stonai, i lea soa tai au. Patalofa whapitoe nei te mamu tina mātutua o lea tunu, tu asinisina, pa anga tō tino le a tau sa vea. Whamanui atu i a te utau, i ngā luenga le lei o lo utau whaia. E mese o lo utau tuli vai fo i lea tua, tāpua i ai Faiva o alu mata ma whanau o Samoa, ma tutonu lava o lo utau a inga. Ioi, ia e whaafitai u au teletonu e tele i o tina mata mātua. La tau te langolango ina le siu whongo Samoa, ma le radio Samoa, mai nei tau sanga e lua sa fulmon tupu. O lo o whapena lava o nā vea le siu whongo Samoa, ma vai balu e o atu i te tono mauta malawa. Ia, ma whaafifia i a te oe. Ma e whaalongolongo ai tātou tala, o pese, o mea o lo tupu, o mea le lei, ma mea le lei. Ia, whapena o ngase o malo. Ia, ai maise lava. Mea o lo tupu, i tu tono o le tātou o tunu. Le vasa Pasifika, maisi a tunu o le lalulangi. A me se fo i o mea o lo tupu i le New Zealand a fia i o tātou te ngata. Ono o le rei a tunu, ia o a vea ma a inga lona lua o Samoa. New Zealangi, ia o te roa. O a vea ma o tātou a inga lona lua. Ia o no pia ia e alanga ku. Le a alanga ki ngofu e mo tātou a inga lona lua. Ai tele foi a mea whaale fitau i lauwa ai. E mea pulenga whaitu malo, ia central government as well, nisi o tu la fono, ia ma mea whapena. Ai me se level tātou wā, ma New Zealand. Mā tātou whenga inga fo lea Protocol Act, ia whapena fo le tātou Citizenship Act, ia ma mea le sa tātou whina wai nei. E ia me siringi e le loto, o sa o e ngei me whai mai a kako. A whe e le tātou Treaty of Friendship. O wawai e tu fwoi le lava i aso, ia mala matango le neiva i aso. Whetagisi o tangata ma ainga o wha mawai atu. Ua koso o whai mawhaki ki e isi i lunga le ki poki. Toe ti poti atu le Pasifika, ia me se fwoi le tātou o tano. Tā ua i tele. Siaki lo tu sfolau. Pa ua uma solo visa na e asiasi mai ai, a ua tūla lata, whai po lea le tonu, e to e extend, ia, pe e mawhai fwoi ona e halulu le vādedi, e reo lo ngofo whai mai, walang na ovo was, mele ke ngofo whakatkari le so kongiol, o le ainga le ke ngofo ai, e whai whaale e iso oso, e ke alu maave, wala vasa o pepa maso ngale masau. Mengi au keke puanga ke anu mo u Samoa. Wala valenga. Vai alu be sidi ngavo. E kongi lo pase se ngai le lo visa me. Alu o fakali vol Pacific Easy Money Transfer le la vala wa kumaka wa kulungu mbele ya fuye. E kala i kuola kupe. Ja, fatalo whailunga le apia wholinga the Facebook page. Ja, ma le tātou YouTube channel. Fatalo whantu le whailau tusi o lau tusi. Amelia whamoana mai le lo le lau mua i Wellingtone. Talo whalava. Talo whailau ofisa o tātou konsula o ao. Tātou malo tuto tasi Samoa. Lau fionga le alo tunu mawhono. Tama le malo. A whemata palusalue. Whapo le lua. Po le fionga le swafo i ale malu. His Excellency, the Consul General of the Independent State of Samoa and his lovely wife, Leo Pepe. Ia. Papea fo ilo tau au waa atoa, le komisina o whewhatawa inga. Vātu tu i a Peter Meredith, ia whapena auto umalamba lo o ngā lulue ai i le tātou ofisa o le konsula o le malo i Aukilani nei. Whatalofa fo i le fionga le whaasina,
tole foa a whamasanga a whamatala o le hai komisi le nā o le tātou malo i le laumua i Wellingtone ia le tamaitai a sosoani whaapitoa i le official o le hai komisi a Pauline Schmidt ia mautou umalawa o lo tautuaina ia le ofisa o le hai komisi. Nā lolo soifua mālo fo le ngala le ngā lulue tautuai ia lo tātou tunu. Tō tele ia mpasa ia whapea fo i hai komisi o komisina o tātou atunu o lo o a whamautu i atunu i whafo pea fo i o Canberra o lo i fo i o tātou sui e le laumua o Australia, Belgium, Belsauma, ia whapea fo i malo au whatasi pea na iei New York, ia maisi atunu ia mātu motu o le Pasifika e o lava i tuila, whiti matonga. O iei o tātou sui nā, whatalofa whapitoa le i atou sa vea, pestata ma le langi se yuli i a te oe. I le nei fo i aso muli o ngā ruenga, ma lo le ngā rue, nisi o nā ua koloki le kārt, no saini fo i, wha mawae, ia, mahanga i atu e pu ele pasi pe pu ele train, ia po ai fo i lava, se tasi o le au whai ngā ruenga tau te tapo la kuirang ka vale. Me lewa uma lea le vaso o e sau el ka vale nga, arewe pula kua makaole. Rau ka vale po a whepa ua koe se tuendo, eu kua le peising. Ile nā, iu i whape ngā rawa kaku na ia tātou wa miu. Ua masani e ia tangata. Atalo fele au ave pasi, au ave loli, au ave taxi, au ave train, o au ave valele, ia whape nā fele au ave courier, mo au ave upa. Ki apala au vale sisi ka unga ngā mea le upa. Ai, halo, o le ala bale ngā ruenga sa whia ngai ma oile nei aso, whape nā fo ia i la tolo tautua ina le loto i whale. Domestic duties in the vicinity and the family home environment. Pe tā wole nā mai, e kau wha iusu umakangaka, e whio so o umakangaka e o le aonga. Ai ale tangata, e nofo le whale. E vai le tamama le lo matua. Wha ainu le whala au, whai le mea ai, whai le tā ngā mea, ngā se senga. Ia wa ai fo makamaki. Me riska makiki risi piko i ang riska makiki. Ale ke leo le upu vale e saurungu ko riska makiki mai ale la hiki o kamaki al popoko e palau vale. Ere ia sisi o ia le aonga o lenga ngana. Arauri ia mai pei. Waso ia. Ole mātou fo ita mamatua mo. Ole mātou mamatua la o to ino so alo. Leu tele. O kae se palau vale ni ko inga. E mua me al palau vale whakaasa o e lola e le ma se vaenga o le whai upu folele. O ngā kokongu e sisi upu sa. Ai wha i u, e wha uma i sisi upu ma mawha. Talua tu leila. Ia ua whape nā o mai ia tamaiti. Ai wha mele toi, a ta whasi a tamaiti o no upu fo lele māso ai e wha sau e wha leo mea tamaiti. Wha mele toi ina aua le whaia. Ara bea ngā e kaukala wha Samoa pēa e popokolo e whai mea upu Samoa upu lau wale. Popokolo e wha awhasenga le ngana Samoa. Ka uofo le filosofia al mako grandfather. Ai sa ole leisole. Matua e whala, ia le matua ia nā upu. Ai pio i nana develop ai māti na e mai ai. Ia le māsani upu ia. Ale mea lai māli ai. A maitanga te le whale. E whole le. E si i kamaki. Ave mamaua i tua whale. E tu o ta alo i mwhaila ko mea wai. Pengi upu māli e fo lele ia mātou, ia meo le upu sāma, le upu mara palau vale. E whaia e lei ma se fo lele langona o se mea leanga, po se upu leanga, po le ala.
Nga me ko inga. Se o fere me fo nga faul. Nga sa ule kusi fa me o me sa ufa fulu. Nko ele o. Ke le o excuses el nei to ina. Talo fai. Mi si o fo matu to ina. Io na winga malia na. Whatalofa I ia te utou o lo whata otolia I ngase le tino. Ia, ta mam tina, ele ngate mauta balawa, ia whapena fo I whale o tangata mātutua, mauta ngase, ia, o atu le mātu whatalofa, me se ia te au neile I atau savea. Whatalofa whapitoa lava isi o tina, le tina, ia lili a sangala, I mo multa por kalama, ia makwa paki ama aka talo fai tina te talo lava ina ia vave ona molo malos molo fifia ia fa amri atu ia te oi ina ia fa foisia lo malos ole talo na le atu sa de mo ia fa pena mo ina yo tatu matua uma olo fa funga mai but se voi tina matua lo matua anga anti fa lave Iwa se fulfitu tau sanga o lo alala ma papa ao le malosia le lei le mafau manino le lei le talanoa. I kahuku I la ie I Hawaii. Talo fatu ia te oi fa pena fole tua fine ia Yvonne. Ia ma le tamaita o Ashivon. Ari Ashivon. Ia lo fatu Uncle Sevilla mo outou. Ia, mai se fo I o ngā ruenga lo whengai, ma outou le rei aso, I lo outou wastofi. Wa le aso le na astofi I o, I le International Dateline e kolosia I le vau tātou tuila ma Hawaii ia ma Amerika le malo tele. Ia, wa ese ai o tātou waso mai tu la. Ia, ai, whatalo fatu, o le so, sa o nofo ma o tilo I le whaatalanoina o le fionga I le lauli le mali e toa. Ia whapena fo ia nisi o te mali I lo lātou langolangoina o le vaenga e toa lua se furu o le whaatutua I le tua Samoa o tasi okai. O le tele ia o le ngau sao mata upu e whelava sa. Yo, lai ona le press conference na mal fatalonga. But tu stala le so. Na la o to fai fo oto atu. Ia se vaenga o le na fatalonga mal tu stala le so. To tele o to na vala mai ia te uma so tai mai. Polale me na o le fai tau ato ile tu si fo le na sa mala opusi ana fi. Ia na watu ia whaatita inga ma mafuanga. O na, ele o iaistanga te o saini le tusi lea. Ia pētā ua I se ingo se te ngata. Na ia whaatinoina lea whaatmoe ina ia tusia ni mana tuna tunga o ni mea na tutupu, mani masalo salonga, whether it's allegations or speculation. Ia polea lava. Lene mafuanga na o le lau atui na ile tusi. Rea tā tia ma tō toi whapena, wa mai a fo na whai I eila ngona, ia ma whai I eise upu ma se tala. Anisi, o uso fo I ma tō whawhine, ele ngā ruenga le nei, ia whapea o le nā. O tō wale nā. Ia, o lo tō whina ngalo fo I ma lau tō wai at tau le nā. Ai, e toi tā ina lo mawhawhau. Ele mata upu lea. E winga I le whongwhitalai. Ma le tau mawhai atu e whātū se lafo ina ia whāte ai le whongwhitalai. Ma tuli ese ma le nufua. Le nufua ma malu o le malo ma le pale mene. O lo o tau whaafoe ai ia ma whātau teia ia tau manga o le whontanga usu. A le tātou pale mene ma le malo tūtou tasi o Samoa. Atonu ai longa o toe tū ma tilo ma toe tantangai ma toe fo'i I tua. I le tele o taimi sa ia tula I mei fo'i vevesi le vā o pale mia. O hena pale mia ma te tai nawa I tau. Ia ware ko keringi pale mia o le tātou watunu.
Na pauala le palemia le na uminela na saufainga o le sunga ia tulepa. Awa iai ia mea whapea na tula i mai na whete na iai ia ra palemia sa iai na waitau. Ai mai se lava tulepa e umilo na teibi o iai le. Ma le tangata po le tamali i fo isa avema ma fong talai le na waitau. Foringa mai la, le fete na i o le finangalo le fionga le tumaitai palemia ia fia me, ma le fionga le fongfitalai. O lo tua i ai le fongfitalai, i le mata upu o le whaitu au. Ma le tu uava noa tutusa, i sui whaipule o le mauta. Malanga e fo i leo le finangalo le tofa ia olo fa pena fo i le fionga famuina le atunu. Ma tau ma fo ia e fatu se la fo ina ia. Fo ia se palonta. Ua le to e fatu tuaina le fionga le fongtalai. Ia mana fa i unga ua fa ia watu. Ma ua tau fatau waa ina ile ma malu o le palemene o Samoa. Ai sa utoi tilo i le tustula fono ma le whaavai o le atunu, the Constitution of Samoa. Mau matamatai la ia lea i vaianga Fastful River, Fastful Valu, ia whapea fo i le whiriwhiria o le fongfitalai. Ai utele i mawala i nase vaianga o tūsi ai. Whapea o se vaianga leo le whaavai e mawhai eo na tuli ese le fongfitalai male mauta. Oia, male no fo. Pe wha malo lo fo i mai lo na tofinga. Na paua me ia lo au mai i. O le ale mawhai o na avea se tasi ma fongfitalai. Pe a whai ua tō fia e avea o se minister. Io. Te lo fo i la nisi ai inga. Ina ua tō e sea le fongfitalai. Pe ua ngasanga se fo i ua le mwhai o na tau ave on tiute. Ia o na whapenale o na se ema i ai ia le fionga i le sui fongfitalai. A whai fo i e fia wha mawai ma malo lo le fionga le fongfitalai. O ia fo i e mua a vele tusi a nga i le whailau tusi le fono. Whailau tusi la ia leo le fono a nga i le ao le malo. Ai le ai ma se vaenga o le whawai, o lo ta ua mai ei se vaenga. E ma whai ai, o na whaatu se lafo, e whaate ale fongfitalai mai le na fua. Pe whaatu fo i se lafo, ua le whaatu o tuaina, le fongfitalai ma le whaatinoina o na tiute tono le, o le mauta. Me ia sa alu ilo, ma fau. I le po na po, mau tusi ai fo ia nai. Nai vaenga tā ua. Ina ia manino ai ma lama ia lo tātou tunu. E le o iai. Ale me la le na fi nau mai ai ia nisi vaenga o le kapeneta ma le fionga le tamaitai panemia. O lo whape mai, a whaila e leise tū la fono. O i le taimi lea. Au mai i tonu le mata upu lea ina ia tala no ina. Ma ta tala ai le vai fale. E saulo ai ia le palemene e winga le mata upula. O le wha lave. Ere o iai i le tusi whaavae. Ma tula fono tūmbau. O au mai ai se vaenga o le tula fono whapem whaiona whaatu se lafo. Whaasanga le fongfitalai. Ua le whaatuatua ina le whaatino ina o na tiute. Na vele vaenga le anafi. Na auto e te pā i loa. I le paia inga le na te atu nei. Maona tu atu. I le whinaunga le na whai nei a fia me ma le fionga le fongfitalai. O ma ta upu nei. O le saini e le fongfitalai. O le tusi le na whaate ai nei i a fia me. O le si vanga tā ua, o le talia e le fongfitalai, o le lafo atu le epa.
Toe whaatanga fo i le whongatalai, le lafolo na lua, a le sunga lauri al mali atoa, malisi vaenga to luas fulu lea, o le pati a le whaatutua i le tua Samoa watasi. O le whaatuina la e fia be, ma i la tau ia o se lafo e turi ai le whongatalai, ua le whaatutua ina, ai tali mai loma le whongatalai. Tanga ima sila i le vaenga lima sifuru ma le vana. E le mawhai ai. O na whaatu se lafo ua le whaatu tua ina le whongwhtalai. Umai ina mana matau. Le i toi tala no ina. O le si fwoi tūlanga e tā ua i le māna malama. O lea, e sifuru ma le lima, ia sui fai pule ma le kāpeneta o lo i a fia me. Sifuru ma le valu tui la epa. Lua sifuru le fai numera. O lo le sunga la uli ale mali atoa. E whape wheo na au tasi. E whaia se pālota e sa ili ele lua vai tolu. A wā e le o tautala mangangana mai ai ia le whawai. E sua se lua vai tolu. E tuli ei le whongwhtelai mai le fo. A toi tepa i tua. E le whinunga au a vea ia le sunga ia tui le epa ma pale mia i le nawa i tau. Ma o se tasi o whinunga na whaia i le taimi le nā. O le whinunga lea na mana o ai a o se ei le sunga lauli al mali atoa. I le na fōre whongwhtelai. Na mana o ai ia le sunga lauli al mali atoa. Ina ia wha wau le lafo. Ma ia wha wau pea le sua ina o le mata upu. Na au mai i le lipoti a le sua tusili. Ma le mata ngā luenga o tupe. I le fesiringia o le sa avea ma minsta o tupe le nawa i tau. Ma le whaulu lunga foi o le mata ngā luenga o tupe. Le fionga ia tia whamui nā liunga. Lea ua wala au i eile atua le nei mai aso. Tulou la le ta ua o le fionga le minsta. O le mana onga o tuila epa sa iai. Ina ia sefe mai. Ma ia whaasawina mai ini tūlanga. Whaasoli tūla fono. Po se vaenga e ono whaatea pe whaamalolo aila na minsta o tupe. Tulou lu suaftitia ma le wala au le tua. Ma le ufitia i le au pungisa o le tumalo. Ona ua wala au le tua i lana au auna. Ai pe a whai au te mana tua le vai tau le na. Na o le leile fono. O ma le ao alu watu whaasolo atua. Ma le afiafi. Ioe. Whai ngā lotu a o lae ve vesi tono le mautafono ma le palemene. Mo lewa na tau ma whai atu ia le sunga tu le epa. Ina ia whaataatia se lafo e ta oto, ma moe le toa. Aia, au le matua maa losi o le whinaunga, a le sunga le lauri a le mari e toa, a o se ei le na fō lea, le whong te lai. Aina pa ulusunga le lauri. E le uma le whono nei, tā le sfulu tasi, tā le sfulu lua, te a le tasi le wawe au. Lea lava o lo o wha le usu ngā whono a le mauta whono ma le pale mene o Samoa. Nan mautu, musu la uri e toi wha moe le toa. Whai le whono le aso le nei, ma le pō le nei, ma le wawe au le nei, ina ia maua se unga. Tele me o wha mauni ai, ia tupe o lo fisiringi ai le minsta. Le ale taunu unga o le nā, whese se inga le vāo le pare mea ia tu le epa malauri. Ere i eise manu si anga o le fionga ia tu le epa le nāwa i tau. O le mata upu o le fono, o le mata upu o le pare mene, e ta tau o na whaawau e pule le whongwhtalai. Mtua fiu tu le epa. Ioi, whaololo ma au. Se i tu uia se i whaia le saunoanga wha minstale. A le fionga i le minsta
ua ta ua mamoria ma a fia lona swafa. E le i tuu mamaina e le fionga le whangaftalai le sunga le lauli le napo. Na i ulava na te a ifo le tasi le vaveao. A e ifo loa. Le taula umea maloi mata. Na wha ma vai ai lava i nā tia, whamu i nā liunga. I lona tofi minsta. Wa uma le malo si anga. O tuila epa e tau mawhai ei e sefe mai. Lana minsta e alofa ei. Sa uta ua le minsta nei. O se woma mai fo i a te au le nawa i tau. I so se teimi a siasi atua i Samoa ma a whelo na ofisa. Tali malo le lei. Ia i mātou ma le komiti o ta'alonga le au fusu o le Events Polynesia. Ma le vitalenga tele ai Edwin Puni. Wapena fo i le ua vea nei ma se tasi o whaamsino o whaamsinong whanua mswafo i le. Talenga ia tuilangi. Seipele e sera. Ia, sam tua mafuta le iai ma. Whaaftai fo i le watu nei na whaila wha malo ma le whaaftai me le tuua le malo. I le nei ta mali i ia malona fo i anga waa. Sa whaafoi ai ngā ruenga le malo e me se le mata ngā ruenga o tupe. Ia le tasi le nawa enga. Te na inga o se pandemia ma se fofonga whetalai. Ona toi o mai fo i lea, o le taimi lava o la uli, maua amata ona whaale tonu le vā o la uli, ma le sunga atu le epa. Pandemia pe atu le epa. Fonga whetalai la uli. O le mata upu na nginga i le tai ao, ma toso i lava le fono. O le tala ina i lalo, o le fale fono tuai sai ai. La ale manatu tu lepa, tala i lalo o le oto iei seanga. Malanga mai le sunga la uli nei, ta mo le ava no e tala no aima, faso fo i le mata upu le o le tala ina i lalo le fale. Sa ua watu le tu o lalo i le sunga la uli al mali tua. Se sila la uli le mata upu le nei. O le maota lea, o le maota sili ona tā ua lea i le tala whaasolo pito. O le whainga malo Samoa ma le fina wina o lona Saolotonga. Aisea, o i na se ei ai le ulua i whainga malo o le tunu. Ma whanau mai ei lo tātou tūto ta slauli. O to tonu o le maota lea e pa ia ma malu male ma mana. O lo whapeiti ai, o lo whalangolango ai, o lo tāupe ai, a nganga ma mauli o tātou ta māmati nā Samoa i Malae i upu whai o le malo Samoa. O lātou a nganga uma o lo o iai tonu o le mauta lea, e le ma whai o na vaia e mata o le soifuanga le nei, o le tangata soifua. Noi. Ai alofa lauli. Toi liu le tau whama le whautanga. Toi fesili le toi ina ia tu lepa. Ina ia mawhai o na whaasau ina. Ai lo tali tonunga. Lo tali tonunga sa iai le nama i tau. Te le tala whaasolo pito ma le tala tuu o le mauta lea. Wa vaia foi ma va ai atu ma moli mawina. Ngo tele mea sa te tau ona tau fiofi ma mauili umaya ma whaasawina. The Heritage Act peo New Zealand. La tu te leso ono tuuina i lalo ni maota ma ni fale ta ua lo la tu tala whaasolopito. E tau mawhai e pui lalo le maenga le nā o le tulafono. To protect the Heritage Act. Ai le wawa ai atu ma le moli mau i mea sa whai e tu lepa. O whale tuai umane e le kea Iesis.
E le walu e se manatu tu le. E o fo i le fale le malo tuai, le fale whaamasino tuai. Tele i o mea sa tau ona toe wha mao popo mai, renovation. Ia ma toe whau ma pou ma toe wha lelea. Rebuilding. Lena, tau nu ua tuau la uli. Wa uma na wha tonu ia, ne au whainga luenga ma konkalate. O le ao e talepe lalo le fale, me tala lalo le fale. Le fale fono tuai. Lalo mentu. La tu sa o ala uli alu i oi. I morinu. Ta ofi uma masini, ta ofi uma. Le au whainga luenga. The demolition group of workers. Fite nai. Tua misa le pare mia tu le pama malaudi. Ai tala lava. Na wha wau lava le wha tununga tu le pa. Mo sta ilo i lauli. E tala ilalo. Tala la ia le ilalo. A ua o lauli ma ave uma. Le tingi fale. Ma teu iuta ilona maota. Ma wha malu ai maufufi se i ai se tai au. O le nā no whanga, sa te tau pēr o na whaatuina e veo se museum po se whale mataanga. E auto waa i ai alo ma tama whanau o le tunu o mai lea tupulanga ma lea tupulanga. E o i ai e awa o ina ai, ma mala malama ai. Ma o le a whao uina ai i la tau i a nganga o tangata ia. Samoa i malai i upo le atunu o nei, le whaavai o le atunu o nei. Na whanau mai ai le saolo tonga ma le tuto tasi o le atunu o nei. Tā lo whai. Nala fo la le nā. O le au de ala i o lo whai atu le tala. I so se teimi au sui ai le fono i te whau tono le mauta fono ma le pale mene o Samoa. Ia te sisila la, se toi whatu la, toi fo i lau tala i tua. Tala le o le whale le nā. Ai alu le eisi ngā tupe a la auli. Ngā mai ei le 4 miliona e whau ai le whale fono fau la o ei nei. Le na o atu lau li ia loka. Ai ave loka ma le whale wile o le fono. Ai o whai le whaatautonga i lalo o le whale ia. Le ave vesi e amo e soltu la fono sol whawai. Mea ia sa whaia lea, fo i whongof te lai, sa whate na ia i male sa ave ma pāne mia. Tui la epa versus la uli. Male mana onga e tala i lalo o le whalefono tuai. Ai whi nau la uli e tau na whātū pēr mō tūpulanga, whaia e Samoa. Ele ngata la i tūpulanga o Samoa. But it will become a part of the history and the museum for other generations and people from outside of Samoa who are interested in the development of Samoa, its constitution, and its people, the original people that fought for our freedom and our independence. Ese el tau. Le te mina tau mai a te au mawawai atu i le o sa lalo fo lea me o masini ua pako ma me whapena. Malingi maali fo ai yo loi mata i tono lo fatu. Talo whai le mauta. Po lea lava excuses matala whapea wa lewa le fale o le anga o le ama lama lea. Tusa o tātou ta lepe ina. Ma ave ese mai o tātou mafau whaunga. Le tāu o tele o le sa ilinga māloa Samoa. O tala nana whai atu i lunga. O la upora ka lame le tele o tausanga o tuana i atu le whasoa. Mantua e nisi la upora ka lame le na sa ulua i amata i lava o le whasoa. O le whasoa o le Samoa.
Ava tua ila ia le mata upule na. Ia le ala o mal temile ne. Ai la o la ua pala fa le ia la I tua maota o le sunga la uri al maria to. Bo te le lopo ua toe fa fo iane. Walanga o live na fi na ulu to ino tulepa. Au mai toe nga le atingi fale lea na o le fale fono le na fai. Ai se manu o se maota e mata ina pea lona tula I mai. Awa o le a teu pea e teu pea. E mata I tū fo I le atu no. Ni me te tupu ai I te tonu o le maota lea, le fale fono tuai. Pe a o ina malua e le fiafi. Po o le leva fo I o le po. Ai o I e tau nu ua I le upu fo I lea o le fono I le pongi sa ma le fono ta oto ale ainga sa le murianga. O le fono maitu talo fai. Ia lea la le umi I o le nata pisa. Umi o le nafite na inga. Mai o te matuata li tonu Samoa. Tasi lea vaenga. O le matangi tonga ina o le taumua o le sa fulau o Samoa. Iana upfai, ma vaenga fa upfai, o pati ma fa faletui. Wa motu sia le ala o fesota inga. The breakdown and the line of communication. Ele tautala loa le steitai. Ele fe tautala I loa ma fesotai. Tupul falula. Sau nol sunga la ulian nei. Le press conference la. Teimi nana I loa ai. Ua ese le ala vaa ua whatutu I ai le sao fia me. Ua fiu e vili. Ua fiu fo I teksi ai. E le toi tali mai. A tali mai pe tolu fa lima aso. Fa to a toi tali mai fia me. Ilana teks. Ia po sana sa vali fo I. Namana o ai e fia whelua I maltumai tai panmia. Silingia fo e la uli. Le mafu anga. O le toi fetu nai. O swinga sa whaia I tonu. O le kapeneta e au no malona I loa. Se mai o lautimu ia e a vea ma minstao tupe. Ai wha se e. Ia le sunga le tamai tai whaipule ia mulipola ana rosa mulio. Wha se e a vea ma minstao tinam tamai tai maanga whasotai. Amai le siria la uli ile palmia. Ai se a ua whaia ai nei suinga ai le longoina o ia ma whai lo antu le tō whao lo i aile tumai tai palmia. Le mafu anga wa lai o na whaia ia suia inga. Eo noa. Male loa e sisi. Alu atu le si fisilia nei. Mai le vasenga o le autu stala awa o le nana matua I tu I pala la auli. I fesili ma manatu malangona o le autu stala. Le si fesili ta ua lea. Le au mai soa isi au vale ia fe mai. Wala o na whaatea e fia me pe di mout fo I o le fionga I le tamai tai whaipule. Ia mulipola ana rosa Roma. Morio ale. Ono le mele na aluai I Hong Kong. Ma saini ai le whiangainga. E winga I le mata upo o le stock exchange. Ia whaafonga la Samoa le tali mana malama lena mai nei le fionga le tamaitai whaipule o palau le tas. O te whaa manino atu I le atu nuu ma le lalulangi a mese o tau ilu mo tu stala ma le tātou whaidoa inga le press conference nei.
o te le isolia se tu la fono, o te le isainia foi ni pepa, po le a lava tu ainga whengainga, po se malienga, period. Never. A o le wha asalu lawina I lungo api fo linga, ma tustu singa sa whaia le nawa I taimi. Wo o mai il te mai tai paramia. Al sili la lena iai. Na iai sa o me se o whaia. Tala le te mai tai paramia. Le ai se mea. Na me sili o lea ua ta oto le legi. I lango tonu tupe le tunu o manana paketi. Sau loa e alu e whai o ma minister. Ole polo keti o le tasi le miliona. Le anga o le pepe lea le whaatuatua I le atua Samoa. O tasi. E ta tau o na iai se tangata le leina te whaafai le leina le pepe lea. The $1 million project. Ile na, o mawole tali o le name. E le isai nia. E le fionga ele te mai tai whaipule. Ia mulipola ana rosa moli o ale. Ni pepa, po ni whengainga, ia po se konkalate, po le alawa sisi mea I Hong Kong, wa mō lia mai eilo na ingoa. Na pau lava le mea na tulai mai, na matua mali lia le lei lava I eifia me malana kapeneta, ina ia malanga mulipola, e anga I atu I le fontanga a taitai, po o whaatonu sili. E ona ia whatali malo le o le Marriott, whaapea fo I le whatali malo le Aggie Gray Sheraton Hotel. Onga e te le vanga tupe, na no mai. 5 le 3 miliona tala. O I lai Hong Kong, sa wheloa I ai matala noa I nai. Le investment lea ma le no ngā tupe lea, ta wala mai le Samoa Development Bank. Lea ua whai ele investment lea I te tonu. O le Sheraton Aggie Grays Hotel. Iu tō wawa aila iai. Le whatoa whamanino mai au whalo mea ia. Ia au tua inga se ma masau salonga se lo whaabea. Tātou o no sai. O lea ua sao noa na tu mai tai. Whaipule. Le ai amangi mea whape nganga saingia. Ta oto mai I le whase lau eka. Le whase lau eka lea. Na whapea na saingia la uli. Ma ave I o I le malo tutuila. O le a whaatino ai. Ia le papovi. Ma le ati na e o manu papalangi. Ale malo. O Amerika Samoa tuila mamanua. Tātou ua tāle pese le vavai I foe. Fo I mai sa ili se avanua tātou talanoa antuai. Le ngata I le sui o le Henderson Cars I le tamaita I ati. La lola ngā lue. Sunga ia peti ki whawhiwhia mo oe I le manama o ngā luenga male ngā Gagaifo Faiva o Samoa I le nei as whareile.
Tai mi uma o te moe toa tasi ai le mawhai o na ngalo ia ua e lauhani se ia mai ale alunga se o miti ai oi la tapelea o elea o manao iai Tai mi uma dia ea e a o moe sa o miti pe lava lau pele ia te oe se ia mai ale alunga se o miti ai oi la tapele ea o elea wa o manao ia tai mi uma o te moe toa tasi ai le mawhai o na ngalo ia ua e lauhani se ia mai ale alunga se o miti ai oi la tapelea o elea wa o manao iai oi la tapelea o elea wa o manao iai Whaatala whātu te whapoponga o tala mea tunu e mamau ma le Pasifika ina nei aswhareile. Momo atu mai Amerika wa talo sanga le pūlenga o le whainga māloa Trump i le whamasinunga mawalunga le atunu o ia whaatanga le presidente e whaanga solo ana fuafuanga e whaamuta i le maua o le sitiseni o le tangata e soifuane i tonu Amerika. O whairoa le CNN o nisi o apiri sa whaia le pūlenga le whainga māloa Trump o lo ofina waile le tala whea ngayo inga whamasinunga mawalalo wa whai ai polo inga ua poloka ai le whaataunu wina o le whainga whaavai le pe o na whina wai ma ua talo sangai i whaamasino ia whaatapulaa le a whianga o ia polo inga. O Januari na whina wana eistasi o whaamasino e te i le polo inga a Trump i le mata upula nei whai mai le whaamasino e leo ngatasi le whainga ma le whaavai.
Pina fo isi whaamasino mai Maryland, wa leo ngā tasi whainga whaavai ia Trump, ma le tala anga na sa waile atunu ule 2.10 tausanga taruai, e mawale citizen o le tangata e whanau I Amerika. O lo whaatadia se tadi le Supreme Court I ia whinaunga a Trump ma le maenga. I Greenland, wa whailoa le palemia o le atunu, o le aia wala au lia tai o vaenga whaupwhai le atunu ia whaamalo si aila lātou te te atu, I le fuafuanga le presidente o Amerika ua mai a whaalauroa e whaoa ai Greenland e avea o se vaenga o Amerika. Sa mauma wa I se whaamtaranga a Trump I le teimi ua sola o le a whaoa lava e Amerika Greenland tu sa lava po le ale tūranga e o iai. O se whaamtaranga ua whaia le palemia o Greenland o Muti Egere I lunga o le Facebook wa ia ta wai wa lava ia whaamtaranga whaiso o Trump ma wa ia wala awai I o pati umai le atunu ia tutu whaatasi e te atu I le fuafuanga. I Lucia wa saunoa le presidente o Vladimir Putin wa ia ioi le manatu e whaamuta whetawinga I Ukraine alo ia I peisi vaenga o lo fsiningia. O le tari lea Putin e le fuafuanga e tōru sfuruasa ua whaaturanga e tau fiaive vesi I Ukraine. O whaero fo ila I eise finangalo le taitai o Ukraine o Volodymyr Zelensky e whaapeo le tali a Lucia e le fuafuanga lea e atangi ai I winga pule tutu o Lucia ia mawala awa I le whaia peo nisi sa I lunga o le atunu. Whai mai Amerika o le aiai sa e tuina I oloa Lucia e pe o le swau o le kesi ma au nanga tau whale tupe. I le Pasifika o loo whinau e ka le sia I le atukuki ia whaia se teunga I le whaavai o le atunu e amana iai o le atukuki o se atunu u Kerisiano pei tai ua whairoa le vaenga o le au whai tūlafono o le atunu le Law Society o tūlafono o iei nei tau talitununga wa leo ngatasi ma le whaavai o le atunu. Sa wha ngā soro le whonga ino whinangalo whaadia I le mata upule nei ma ua whaia I le mae o le alia e o se whale tāpua I le whaatuatuanga Mausalemi po le mosque I te tonu Rarotonga. I le whaaringa la o le whinangalo o le Law Society a le atunu, o lātou tā uai o le fuafuanga o lo una I maia e ka le sia, e leo ngatasi ma le whaavae. A maia lātou o le vaenga ono sfulwha o le whaavae, o lo tā uai le whaatanga o le saulotonga o tāpua inga, o tautalanga ma le whaailoa o langona. O lo tāria nei la le tūlanga o le ao iai, le nei mata upu. Talamuni mai New Zealand, wa saunua sa tasi o polofesa e whaamautui au kilani le tāua o Paul Kalame e whaamamalu I tūlanga ese whaaleanga nuu. Wa whaeroa le Radio New Zealand o le AUT au kilani wa whaamanatu. Lua se lauma leono o lātou wa whaamae al Paul Kalame le Uniprep, mai rima mai aso lea Paul Kalame, so sonia I tamaitia onga Māori ma le Pasifika, I le anga iai isu enga ia o onga maururunga. Sauno le Pro-Chancellor le AUT Pacific o whaalongo Chakopa Matapo I le Pacific Waves I le sila lautele le nei Paul Kalame. E ia tā wai le AUT o se Universite o Avanoa, mai whaatatau fo I le whangaina o Avanoa e awa iai mo tamaitia onga ia manuia luna winga e le na o le anga nuu fo e taula iai a ia mautu se tūranga o oina mo le anga I luma. Tā ua whaalongo le whaatau o tūlanga ese e tūlanga ese ai New Zealand, mai tāua tele le whaabau pea o na tāo Fiofi Universite I le tūlanga o mea e whaamaoni. Tara nāna Radio Samoa mo lau whaafonga mai nei fo I wā yaso, ia whairo e fo I le vai so fo pe aulia, ia ai manuia tele ngā ruenga o whenga iai, whaasoi fwoi. Alofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Alo e whaafonga pe le tūtua mo oe le si ufonga o Samoa, Radio Samoa sfulima I vatolu a moia o kilani male I a tau savea. Pesta tama langi le nei fo I asfareile. Ia ma o tawalunga ai ma ngā ngaifo, ia Faiva o le atunu. Ia ma tawalunga atuai fo I. Ma e wamranga ma le tutua le tua fine ia Miriam Pomare mai I au se talia. A o tātou talia se tasi o au malo le sunga ia Mauhunt mai Samoa. Ia o se vaenga lava foi o lo tuli loa ai ia tala o mea o lo tupu le atunu ma le to iei o se fono e to usuia le teimi le nei ia ma o lo tu ia tupea ala o ngai toi fai ei se fono pe a fai o le whainga le na o le tutongi o fai pule a lei se mea o fai e fallinga mai o le malo o tia i atu
i tau au o i lātou o loo whaululu ia matanga ruenga le malo. Whaawau pēa o na motu sia le pawa i le atunu ua atoa ma olo i aile tali tununga o se taimi longo ia le motu o upolu atoa i tūmua o le ata pē atoa le pawa o na e onga le malolosi o nisi o waia ma e tau o na tai ma ia saunga le mu. Ia o te whiwhia e whailo i le whangatia i le whaafonga tāpua i le atunu o leo ua whaatasi mai lo uso whaasele lau mai Samoa le uso ia mauhanta whaatalo whaatu ma le whaaloalo ma lole soifua manuia whaatai fo i wolo teimi ua whaavaloa mai tāte talanoa ma whaasoa i fo i nisi o mea lo tutupu ma tuli loa ia nisi fo i mata upu ia a wafo i le nofasi le fia i le atunu ia malana whaafonga ai maise o le tapu inga mau a fio mai e le tapu le kalame o ngā Gagaifo Faiva ma lolo soifua manuia whaatai mo le teimi. Whawhenoi le ne vāenga le fiafi le ataua o manino mai le tanoa atu i Samoa. Manino le lei a eselo au le lei. Io e mele matango fia o le pau mai o lo si fonga le nei fo i awa uli. Watu le whamalo ma le whaftai i lau lava papale ma le ono sai. Ia o lo whengai e fo i mai ta ua tele le tau longo I mea o lo tupu i lo tātou. Tunu o ha mai le nai tu. Whaftai le ataua mo le avanoa. Ia o le vi inga e fo i le atua i le avanoa. Whawhetai fo i le tātou porkalame matango fio le Gagaifo Faiva. I lungo le ala leo ia o le Radio Samoa. Ia whapeona tautua mai ei lau fionga foi. Ia tu lou lava ia iau tu te tele ma. E maise ia swafa foi whapeona whapalei dai. Ia wāre tautua ina o ainga nuku mai kalesia. Ia ai o sa ma whainga tale a taua ele whaiana suia e o i paia mama malu o seo tatua tunu. Pe o pere o i se whaptalanga. Ia ele ma whai au na suia se vaenga i tas. Ia ai whawhino i le ne vaenga le fiafi ni swafa manu malo. O tātua li whaola i sukiriso. Ia o mwhai foi ona maua le nei lao le nei. Tā te tāla noa i foi i dunga po kalame o le Gagaifo Faiva. Ia a wā foi le whawhonga tapua i seo tatua tunu. A wāre mea moni rei atau. E iei tangata Samoa, le mau te mafutai Samoa nei. E le ilo me e kupi Samoa. A le aila po parame nei, a wāre mea moni. Wale o sea ko higi si o kiingi ala ko kiwi I por kalame fo I a nisi o ala atai nei. Ai pe o turi matai, o le mea moni ale atau o le tutara noa tua. O sili atu le manino ma le tele o whamatalanga e maua mai a te autoi i atu nunga mau. Ngai ro mā kore ngofo ni Samoa. Ia pe ia na mari ele si tatara no ngana le ana ngata maita faso. Ngwa nganga ala farko inga mare lo bakua. Ia usu fa ino I fe au manga ruenga masani. Ele ia se fisiri po le ase me okupu mai le si ko Samo. A o towolo alala papa o ya tunu mabao. O le ale taime mana vai de po. E ti e fale ta vale matiro tiro telefoni po le ase tala atu Samo ni. Yo, me foi lá na tele ai me to te sila fia I so tatu tunu I Samo ni. Ia nei no nei tatou a inga o lo matou whamuri Samoa nei. Tūlanga tau Samoa nei le ataua. Die. Matango whiu ni angi malu o savini. Ia o le aso le asa whaatino ai ia o ngā tūlanga lua. I le tele o ngā tūlanga lua I Samoa nei. Ia le tūlanga I le ngana Samoa. Ia le whira sa whaatasi atu iai pokaramere whanau. Ia sa whapea o na whaatino ai nisi o vahenga o le anganu. Ina ia mawhai o na tapu e o latou o langa o talavou ia se whaasolo tūna matua. Ia e reo mawhai o na tinei ai lano tūlanga I le tātou anga nuu tū maanga se o tātou tūnu I Samoa nei. Ia o le tūlanga la le tau. Na o le auli a na langona I le vevela le la. Ia a e pia siri atu whaalongo I Samoa nei e ina I o tātou tangata. Pia siri atu la mara whai au le la wa e mwhaina makut paulo. Ai a timu. Ia kai peila o le merenga o so mera sa. Ia o rei ropo fe kusoro ai vai se vai ana ma fonga le tunu. Ia atu langa se tatu tunu re ataua. Ia o lo ye tu langa le mautonu. O lo ye tu langa le mautonu. Ia ai o ta fa fe lo ai dai ni vai ngore fiafi. A wa ia na ia tatu wo ma paanga. Ia mai la to e muri a mai mo ina nei por kalame. I se taimi mo muri mai.
Ia whawhilo ia tu maleanganga whaalolo. Walo, whaftai, sauno whaaloalo foi. O whafonga le atunuu ia matapaanga awa o le mea o te fia mamori atu le whaftai momua i lau sunga i le li whaasalau. Awa au te tau muri lewa fo i lau polo kalambe ma lau whaasoa. I le tā ua tele o le momoli maia o ma tā upu tā ua fo i nā o lo o te mau i lo u whatu ma whaalongolongo atu i awa. E tū manua e le tū longolongo. O mata upula i lo au mai nei. Ia mata upula na silio na fia le atu o whaalongolongo i hai. Ia ma whapena fo i ona lapata i ai i lātou i mea o le āwalu ia. E ono tula i mai i le lumanai. O wawai e tu fo i lau fo i whaatau tainga o si au polo kalame. I le mata utia o le whaitau wafe maafe o tangata. E tau muli lau sunga mau. Ma o stulanga tā ua nā, i le whaonga ina o le tātou ngangana, ai le ngata i lea o le so upu i mata upu e tautalangia, ma momoli mai i lea tunu. Au nei e le tai au, sa wa le vaso le seipa vai tunui. Na avatu e foi la polo kalambe le tā ua tele o le saunoanga lea, ai ala polo kalambe le nā, le tā ua o le ola i le ngangana male anga nuu o Samoa. Masalo lau por kalambe le na le sa ai anga ia tune i ai. Tā ua tele ia le toe a tapue. Io e mawhawhai lele le tātou ngangana. Ma le tātou tū ma le anga i whanua. Ina ia mawhai o na lima teite i na ia tātou whanau. Lona winga la mau o le por kalambe lea e wha ngā solo mai lava i le tūpulanga la iti se i wha solo i wasenga bantua. Ia, e pe o tūlanga nare a taua. O leo wa amata mea ia wasenga ia tūlanga rua. Ia onga ia le amata mai wasenga mua po le ia 1 up to ia 8. I po a onga tūlanga rua i sio tatu atunu. Ia ona whaanga solo toi foi la ia le polisi. Ia la tau foi tapenanga i le maua lunga wa ia i tūlanga o le tū maneanga ai maise lava ni Samoa. O lo o ina i tonu i le levo ia i polisi. Ia lea la o mai o la whanau teine le to rua lea o tūlanga rua. Ia lea na mai ai lea so ia le la tau. Ma le te lea o tūlanga rua. Eo e sa tapasi atu i luma o tūlanga rua fo ia nei tai au. O tape nanga lava ia. Eo i la e talawhea ngai moa lii. Ia o la e talawhea ngai moa nai tamaitai. Ea o tuai le taimin nei. Ina ia ma tuai fo lava. Ia e leo ieisi tūlanga wa whaoa. E tū maanga whanei ona po, ia po tū maanga mai isi atunu. Ia le tūlanga le mamalu, ia ai maise le whataua i le tātou anga nuu. Ai maise le ngangana o lo taranoa. O nge ka karangoanga i le ngangana. Ia, whawhetai o leo a matana la langa mai lea lawa whaau le tūlanga leo le whaau mai tono au. A wan me moni lava ia. A o kako wha moe o kako kai kaiminga e maua maise le songa i le ngangana. E pei lava o i le makua i maku i ale ngangana le peo karangoa ia le aki e popovo. Sui le ngangana. Eo, i tono le pale mene. I le lotu le ana whai o le amatanga fo e taro sia inga luenga le malo le tausa. Le sa manino al sau noanga le aki e popo ia Mosese. I le ngangana wa whaaro o le fai whakufonga ia o ma le atua. I le tua inga ngangana le wa i tono le pale mene le atu. Eo, wa matautia. Ia ore mea moni. Sa mawhai ona fia na ialo mawhai. Mai se ia le levo le i lunga i polisi. E whaalongo i fono le parliament. A wala tau mea onga. A wa fono le parliament. E sa waife sirio suenga. I le whai unga tausanga po suenga o runga tono tausanga. A taimin nei. Ia pewa musu mātua tau tuala tau whanau whaalongo i mei. Ona o leo mai tau atu. E matau tia le whi nai. Mai matau tia le ngangana le whaonga mai tono le parliament. Ia e pe o upu foi lea e a fua mai maunga manu ia ma tūlanga ia o ngale lei mo tupulanga lalmao. Ia ar mele ia ingi. Ia e mokua makau ki ar mele wa ia isi o tatu atunu ure i le mai moa mai fo i meo tupu i samone. Ana ngā whanaro le ataua? Nā lia lava. Mai e umau toi fo i mai le mata upule le ngana ma le sau luanga le ate kopo. Le anga o se wo ma mai ia te uma o le tamba fo i o le falsa fotu. Ai, o le vai aso le sei ma vai atu nei, sa o iai i Samoa. Sa o nau lava mba iai le manatu
e maua se avanoa tā te whenua iai, sa o atua no le tuua o le malo. I le sunga le tama le fale i amatia, la uli ka lauka, lau pepa le tolu. Ia, a wale maua se tā avanoa, na u whapelea. A tonu e eise taibi, a leo ua maua le tā avanoa, whaaftei tele lava. Ona e tele vaenga sa u fia talanoa iai. O le mata upu le ngangana. O le sauronga le nā o te piama fo iai. Faise mea fau, ma sui mai le ngangana i tono le mautafono ma le palemene o Samoa. O i e ave tasi iai le whaafonga ma le whaalonga o le aturu, ai maise le tupulanga televau. E leo se mele le whaalonga atu, e tau solo mua i sui fono o le mautafono ma le palemene. Ia mani tua fo ila. Nā mata mai lava i le sauno ngā tula, e pa malalau ia le leilo e fia me. A lofa ini ta maiti a wae le isa na whanau. A e whauinga lua upu ia. Ia, ona whapena fo i lea, ona la lafo tala, lela ana whai nei ia le fonga fo i lea ale whaleata, ale whaipura o whaleata le tolu. I le sunga ia maulolo. Lea oa i te tonu le mauta o leisi whaipule, a o lo iei tu la fono tu mau, whatasi iei ma tu la fono o amionga tau loa al palemene. I anga e whai leisi whaipule, ma upu lai whai leisi whaipule, i ta ngata lau tele, a o ma i whafo o le public domain, pe la upu le na lafo le ala limoni, i le fionga le tui, ai lafo i le whaasina, ia tole a foa vui. A o maua oe, o le me whai ate oe, e wha ulunga o vai e tutu i ma tutolo ulu le palpala. O e wha whonga i winga upu. O e si sila lai, e le ala lea, lai una whai atu. E ma ta utia, mea ia e a mata mai tono le mauta whanu ma le palmene. A wa uma whoi o le outala loa atu i le whonga whtalai wa ma whasoa. E ta tau o na iai se suinga, e wha atonu tonu ai nisi tu la whono, ina ia pui ale mea lea. La sau tilo masau mai tau iai olo e iai sa. Mo ma e wha longo fo i nei mea o tup. Whaftai tere le atawa mo le avanoa. Mana ia ia ole. O le whaatai ta inga lea wa e au mai le tu lea. Ia, lea fo i na olo mai tau atu pulanga. Aia whapea tātou a e le o whalongolongo fo i a alo ma whanau o le atunu. I le pale mene, ma tau arumanga le fono. O lo fia malama fo i tupulanga. O ai tu ai ngā taitai o lo turai ma le taimi nei. Ia, leisi la whonga rea na whaia le whai pura le mato i tu malo whale atanu mea tonu. Ia le ala le pura rimonia iasi. Ia na whapea ai, e le tofia e le atu Samoa. E oi. Ia, ua whai pe, ua whai o se mea fo i lea ua e inisi o tupulanga la iti. Ua whai ala tau i lunga o le, i li tūlau fo i lea o le TikTok. E pe ua whai ma mea ula fo i lea le matua o le taitai. O lo tilo atu iai. Ai ua makua i maua lalo kelele le whātou whala inga ma le tūlanga i mata upo lo taranoa. Le alawa anga o i kupulanga kalabou o lako whakongu mai. Ma o nato mamoli mai le tūlanga sao e ta tau ona iai. Ai ave ese lea upu o whamai e to fie le tūsama. Ia mai ua avea ma mea ua le mamalu o le palemene. E a tau ona mea moni lea. Ua avea ma mea ua matua i le mamalu o i lawa le palemene. O te whawhetai au ia ele selu fo i sieta mali, o le taitai fono, o le vanga whau whai al fast, ia le lau le mali atoa. O le anganga le o le tamale tam whai nei. E oi, ai ani vaenga e tupu tono le parliament. E tau mawhai lava ia le tamali e au mai tu la fono tu mau. O le maota e lima taitai nai. Ma tau mawhai ave ese tu ai ngā winga ia malafonga ia. Mai tu tono le parliament. Ia lea na o mai lava i whafo me o parliament. Ia e wa o le winga o lau tala i le malu. Ia lea na iwa na lafo o peona e saunore ata. O le sala lafo i lava ni whamtalanga fo i alwhai pule lava leo whare ataru mo tau. I sita mafo ia hui masina mua. Ia e whaisi o ngaonga. Ma le si tu. Pe i fo i lea whaftai le vaenga le sa peona whaate ia ie. E nisi o whanau fo ia le whai pule o sanganga numero lua. Ia maurolo. Ia manisi fo yo na o tangata palo tolo na tu malo. Wa anga le fa ke ia mele. E fa pe al fai pure le ona fai ila. Yo o le a walu ina o le me moni.
I whamatalanga ia na maua mai ati I la tona ia I le whamoeboe lea. Ia, walaki au malu o le malo. Walaki o le tiutea anai malu o le malo. Ai a ona sori tu, fo I tu langa I tu malo. Ona o le alo lofo I o lato sui fai pule. Ia ele ese ngaruenga I mawhai anai malu o le malo. Ia ma au le a fia I fua ma I la tou. O alo ma whanau o le atunu. O lo tau tua ina ngaruenga whaneo leo. Talu ai mo le sona la lafo whamtalanga I isi sui fai pule. Ia e tofu ma lava ma ainga. E tofu lava ma o lato whasino manga. Ia o whamtalanga nei. Pe wa avea ma mea fo I leo wale ma magu ele pale mele. Ale atunu. Wale eise tūlanga I la waba ai Samoa nei. Wale eise tūlanga ma magu o iai. O le upu leo wa feangi ai fo I leo wa mo so I Samoa nei le ataua man whafonga so tato atunu I atunu mau. Wale amana ia e tai o le atunu le au palota. Eoi. Wale amana ia wa whaia la ko. Eoi, wa whaia la ko e au ngoa ma so la ko fisiri mai. I le atunu sa lai ona se ino for parliament. Male ngā whalaro le atau. Ua tatala noa nei le tūlanga o le vānu nofo ma le whaaloalo ma upu fo I sufi ai I o le tātou vānu nofo. Lewe tala noa mai I le vā o le fionga I le tumaita I pārimia, ai mai se fo I o le fionga I le teitei fono le sunga lauri al maari atoa. O lava ve vesi o lo tūlai mai nei. E te le I whaalongo lava o ala lafo le sunga I lauli se upu matu ia a ngai le fionga le tumaita I pārimia. E ta umai ia te au mau. O lo tū mau pea le alofa ma le whaaloalo o le sunga lauli ia le mari atoa. Ilana fionga le sa whapito. Mai e tau mawhai lava e alo mamau mai ini tala e onga lo na winga e la lafo le tumaita. Ai mai se foi. O le tūlai mai o le sunga lauli le mari atoa, e tau pui le na foa tā ua ma le foa ma malu o le atunu. E tau wala tu le fonga fitalai langa o lewa na malama ia le fionga le fonga ia lauli. Sa se ei mo le se fulu tausanga. Ai wana I loa foi, o le ua o sa wha I atu, I le tau mawhai le wha atu se lafo. Ina ia wha atea ese le fonga fitalai malona no foa, malona malo si anga. O ia lava o le teitai o le mauta. O la sau ta ngai ma le silisila ia I lea vaenga le. Fono le whatua au matu nei. Taide ia taua. Ia, mana ia vaenga le sa o ia sau noanga le amtanga. I le whaaloalo le tamari. Eoi, ele ngata. Ia, ele ngata la tamaita I pale mia le atau. Ai whapena fo le vao la au le mari atoa. A ngai le taitai o le tuanga. Se ti ngā lava na matui ia la whonga tui la epa e whaisia tamari o le atunu. O lea fwoi taitai o le atunu. Ia mo I lava e te tele ia, ai te whaalongo tu lava I saunoanga lau. Au mai lava le tūlanga o le whaaloalo. Eoi, a mai lava le tūlanga I whaaloalo. A tongu fwoi le lopo le mea lea wa sori tu lo le upeto ia te au le ataua. Wa soli I whapea e nei taitai voi longa le taimi tono le parliament. Ia le tūra I mai o seta mari. Ona winga nei e le tau whapatala ina se si ata tau winga o lau. E loa lava le e tamari I lana ngana e tau talai. I te tono le parliament. Ia e la I titi ani taimi e si iai la auri I taitai fo le tuangai. O le telo le taimi. Ta te whaalongo lava. E whaapea lava ona iai le nganga o la au le mari atoa. E whaaloalo fo I le tamari I moi longa no na sa. Ia e pe wa vere whaaloalo bisi ia kuye man mea fo ele wa soli e kwa kakis. Ia e le sa ngenu fo I le tamari a la lafo atu lava wa na o le nofo matantari malu bai. E te tau lava ona whaamana malama ia vaenga ia. Ia a o le tūlanga I le fono lena whatoa mawai atu nei. E o le si vaenga le o lo tala noa I le atu no langa ile iwa ai tairo ye pe na tupu se se tunu le raro langi le atau o Samoa nei ile tu langa le sa fa pe o na sa no ile tama tai parmia o le atu muri le malo e o le atu muri le malo ia o se tu langa e matua I onga ma o se tu langa e tangi ai le fa alo e ile tai inga le fonga fitalai ina tunu te tele le baba ia tu fo I fa foenga
ale fonfetalai o le bota o se matau. Ia iai lava le tu o le whaaloalo. Le mele na mai tauina le fono le na mamai atu nei. Ia na sau no alo ia le na iwana tu i lunga nisi o minsta sa babali fa. Ai sa fa ia na o tamata i pale mia ma sui pale mia i fila fola foi. O se i tu i lau ia mai tau ia. A fai o le sona le wa mai le tau ma fai mori mai mo tupulanga na lwa. Talo fai. E matua i tau wa le ale pai inga le nei i le kapeneta. I le mai tau a tupulanga o le rumana. I le tutu i lunga kapeneta mua sa babali pa. Ia o le nei e. Ia sa tau lava na mua ma fau foi lea o tupe lea tunu ure tutongi ai. Eoi. Mai sa tau lava o na tiro se tu foi lea e sa ili ai ia tūlanga i na ngase a malo. Sa le tau o na tutu i lunga o i fafo. Ai sa tau lava i le tamai tai pale mia marka peneta. O na tau la mua o i la tauolo i le malo. Ia sa tau lava o na tau la mua i le puinga o le no foa. Ia e mai se o tūlanga i tūla fono. Ia o tūlanga le nai ai. Ia, ngā mua kuku i lunga, wapea ula mua kuku i lunga le tuanga i o i fafu. Ia o lega mua atu i lunga ia main star cabinet. Ia e nofo i na o le pale mia male. O le isi vaenga o te whawhesiria ia lo mafau fawhoia. O isi main star ia tūlou le upu le fau le painga. Le fau le tūla i mai tofi main star. Ia, kusa lewa. Wa ka inga ko ya mala ko I whaatonunga nisi o minsta o I whapo. Ia awore ia se ma fau I lea po le aritulanga o ia tau manga o le neimu ta upolo o lo whanga solo nei. Ia rea lau ka pisa le ataua I le avel mata upu whamastonga. E o mai lea so e rei whapea wo I se mata upu o whaila I lupa whamastonga po se lu I whaatula fono. Ia o lai whakari mani whongwhekalai. Peo sau no la uli o lai whakari whongwhekalai. Le lopo po le artai mei. Ai wata tau ave se la tolu I whaatula fono. Wata tau na vape na ave le taimi nei. Eo e fua ia ngā ruenga. O leo le ato alia ia mga ruenga. Ai mai se o le atu no o tāpuai. Ia e pea wa whai ia la ko o reise kea mai. Eo e. Peo tūlanga nari a taua. Eo e se tā noanga I se taimi o le tāpor klamen lea whiafi. Balo, whawtai sau loa, o le mea leo te bai tau wina. Lea lawa ave whaatasi le malo, matu le epa. Ia le mata upu le whonga whitalai. Al whalawe lawe, o ana poa le na whatu nei lau tala I le whaafonga bai le atu, umma le amatanga lau por kalame. Na toi te tai e lau mafo whamo o loa vane lo tusi tu la whono ma le tusi o whaavai o le atu o Samoa. O mai ai le vaenga o le tofi e ina o le whonga whitalai. Se io o mai le wha malolo ina o le whonga whitalai. Ina ua avea o ia e tofia e avea ma se minsta o le kapeneta. Le ai masisi vaenga e o mai I lalo o whaapea mai ai. O ai a inga ia e mawhai ai o na whaatea le whonga whitalai. Lua, e le ai foi ma se tū la whono o ta oto ai. Ina ia mawhai o na whaatū se lafo ua le whaatūtua ina. Ia le whonga whitalai le whaatino ina o na tiuti. O le mea lana nai tā uai. O lo o mori mau, ma tala noa mai ai le whaavae. A le mea lena o wawa ai atuna I ai pe o se taanga lea ma se ngai o inga le atau whai. O le atau sue se lua vai tolu e whai ai se tū la whono fau I le aso lea. E whai ai se ai a inga I le whonga whitalai. Ta whewhe he le matautia. E le ma whai o na whaatino whapena under urgency se mata upu whapenei e ai ia le na whoa ma ua sa ti ai le mamalu le na whoa o le whonga whitalai. Partai lea taua, wai o le baenga lea. Mana ia ia lau fina ngalo lea I le tau whainga o se tūla whono. A lea na manino ala whatala noa ngā tūstala ma le sui pāle mia, ia tuala. I whafo mai o le whono ina ua whata apel pāle mene whaise marolonga. Le sa sau noa ia tuala I tūstala ina ua whasiri ngia tūstala. Po o whea tonu, po o pe sa o le mele whai mele whoputala ia le ai se tūla whono. E whatu ina ai se lafo. O wale whatu tua ina whati nonga ngā ruenga whoputala. Le sa no manino atuala. O lai le pāle mene le tani. Whasiri tūstala o le are tani. E mawhai au na whau le pāle mene se tūla whono.
Lono winga le tali ale sui pale mia. Ele o ye se tula fono. A le pe ona ma na ya la usau no ngale wai pa ye. O fa e foringa mai o le afa o ngale do vai tom. E fa o no fa o se tula fono ile taimi lava lea. Ina ia ave ese pe fa le wa ina ile no for tala. Pe o vai ngana le ba na ya la usau no ngale wai pa ye. Wa o le na sau do mani no ale le sui pale mia le vai ngale. O le so bau o lo fai longa i nai ia le aso fa vau ma lo le tau o tina ma ta mai tai o le atunu u atoa i le lalolangi. O le asau tanga iane ma sau sila i fo inisi o ngai o inga o lo fatino ia a o le afo i sau va ai ma ua lunga le tūlanga o si tia i ai ia le tamau ai ngo ta mai tai ma lo lato to mai ma nga va i to finga ese o le malo. Aftaile atawa. O se tūlanga winga ese le pai inga le nei ina wo mai le whainga malo ar whatu toile tu sa mau tas. Pea mai tau ia i whauru lunga mtanga luenga. E pe o lea e numera silia ia le tūla i mai o tamaita ia vea ma whauru lunga mtanga luenga. Manisi o tofi mauru lunga le malo. Ia ai pe tau ina ua tūla i mai le vaenga lea. E pe i voi lea e atangia mai sa tau lava ona tau la mua ta i o tato malo e whatu langa le nei. Ia porta mitai pale mia e whatu langa. A wala le aso le nei. Eoi, le aso le nei le whata awai ia tūlanga i tina ta mai ta. Ia, walaki ona o le aso whailonga i na poi mo tamaita i malo le malo. Le sa whape ona rua le sa wari whapitoa na o tamaita i malo le malo e sisi ane tanga vai luma o le maota le malo fo i matangi arua. Ia, le se e pe o le tau la lanu mai le whapitoa le aso ne. Ale mea moni. O kere o iloa po iai se, le o iai ma se mea o nisi o vaenga le atau o man whafonga le tunu. E pea o lea ua whapea kuarka ko whainga malo i le ngase a malo le ia. Ma ua le ai ia ma se whata ua o aso nei. I le wawa ai mai fo ia isi atunu u i le whata ua Samoa. Eoi, i le whata ua Samoa po whea o iai. Ia wa ana whapea nei e le whamaro loa ministani. E lo pe whapea nei o taula mua ia le minister fo ia po le sa ve minister tina ta mai ta ia mo pola ana rosa le morio e pe ne o taula mua sia tina ile fa longa ino le ia so fa pitoa mo tina ia ai peta ia le o ia yo na utala le katule atau le ai mani porkala me o fanga yo i le taimi e atangia mai ai ia se aso o ia sa mo i se fa longa ino le aso fa pitoa nei ia wala ki fo yo le o le tala ina o le maota o le te reiro o ia te aure taunga o tina ia o le whakasa. Pale tua, le aro i lunga i le maota tele nei na iwa miliona le tau. Ia o nei tina tai pia pauna o nei vaenga o re ere whaia ia. Ia ma hoi nei ma tau la lanu mai ere tu langa o le whainonga ina o le nei aso whapitoa. Ia se pua ia mai tonu maa loiro i se tu langa o ani por kalame o fola mai ia wa pe o me masani ona fai e fai fale le nga pepe ia e fai ia siva na tina ia mo wai nei me alo fa ho ia mo la to e awa ia tu ma nai maftanga tina ia la tu toninga por tasi ferana wai ia a wore ia ri tu langa pa pena wa ia e se tu langa pa pena o ia sa mone Ua tātala noa nei i le tāu o tina. Ai maise le tina lea whaasino vātu le fionga le tumaitai whaipule lea sa avea fo i minista o tupe. Ia, a leo whaase e nei i le minista o le miliona. A lea fo i la uto ave ese le tofi minista. Mau ona nei sa o moli mau ai i upu ia sa whaalele na alu muli pola saini se whiangainga o le stock exchange i Hong Kong. Na matua i tu i vesiri e tu stala ma le press conference len fai nei lea la ua tali malama ia ana rosa ia po le fionga fo le tamaitai fai pule ia mulipola o te lei sainia se whiangainga po o se mea e tau e yeison sotanga i le stock exchange i Hong Kong na alu i le fono matai ma whaatonu sili o le Sheraton Hotel Aggie Grace ma le Marriott Hotel
ona o le 5.3 miliona le te leo o le afo le nononga tupe le na fai atu i le malo. Se i sila la, ta wala mai le ofisa o afo i o tupe o atinae. A se sila la iei, ta utino ana nei, e le aise mea na sainia. O loo sila le atua mai, loa le lei le te mai tai parbi, se ia la fonga. Sao noa le mta upule. Partai le ataua. Ia, e muri a sau noa le tamai tai fai pule. Ia, muri pola ana rosa. Ai, o lai sila fia, ino wata tolu. O te ino a lai sila fia e pare mia. O lunga talai le itai le lafo le na fatu. Le wa le ga sau ka pa, le upua ia, le sau a fa sau wea fa. A lai manino. Le na toi a mai uma i lunga ni sio sau noa i tono pare mene. Le sa fa pe foi na siringia ia fai pula vai mau ia sula mana. Ia esa fa lava le toma tai pale mia mai fa pe mai. Ele ia lu le minsta saini ia ni vai nga ini tulanga ini tupe fa pe. Money exchange ia po uma ta unga isi i tu ai nga business. Le ana manino lava. Ia le lai mun muri tali ia ai na toe alia ai fo i lunga le fa mam na banga mai ia le tinu. Ia. Ile malanga le a fai pule a ave ai ma minista tupe. Ona o le tulanga foi le mai ma nei ia fa mam na banga ana rosa nei le fono le fola le fala pustala. Ia. Ar bang fa fai. Le sa manino o fono va pene. E tasire le au wala na watu ai o le fono ma pulenga ma fa ururunga fa tal malo ya le Sheraton ma ai e tele isi mau tama i fono o mawhai ona mo mono i fo i tonu i. Ia mawha o ngā haile taimi lea watu wai. E oi. A o lea nganga lava ia na malanga haile minstai pe ona tau tino. Mai o te tali tonu a uia o tala lava o le. Ia o le tau te iei le tūlanga le ngasi a malo a le atau. Ia o mea na tau tino e moni. Wa mwhai ana le wha amoni ar taimi nei. Wan faya ko sa ngom pa le ai la nga ro sa ngi le amara onor tu la ga ile ita ye tu sai mare la fo wa fa fo le le tu le la wa lu i te mai tai fai pule ya na rosa te mai tai pale mia e au mai la i luma ni fa mau mau o le alu ye saini tu langa i me yo lo fa pe sa no ma tu ye te mai tai pale mia ye te mai tai au mai luma ye tu langa ni ana fa mau mau ya le ai nino le ai manino na toe na tali ata mata i pale mia ina ia pui mai le minista ye le fa pela pui mai a mea na ro fa tino va nga le ana fa mam na ma fia me tono parliament le mafu anga tonu na layo na alu le tama i minista i le fono le ia ai i no wata tonu na le ata o lunga le itao o le safa pito ia le anga makua i sawa ya sawa mai si me winga ya lauli ia a le foi na tali manino nei ma fola la auli le atonga o ia matau ile fefi nei le fono matustala mana nga falalo e lau sila le lafo le na fatu e tu le pa wa e rola utala na vai atu na tongi la auli lalo le maunu ma le matau ma le manatu foi le e va ai po ai mo mua ai le matau le ma le maunu le i le lafo po ai langolangoina le tamaitai a palemia ile lafo le manatu le toi fa tu ina o ia ele lava le pusa ona sa yo toi la epa manofo ilo ai le maunu le la le tau unga fai le la tau lafo ele taliaina wala lango la uli o ile palemia ma le vaenga to sfur ma le to lima ina ia mafai ona pasia mua tu la fonoia ma tatalo atu ya tu la epa e apa faatelitelega se lai titi a lautou lafo se iai se taimi ona tatou liliu faatasi atu ai le fai ai leai ua le mafai ana tuu le toʻina ua manaʻo lava e faagaioi le lafo e aunoa ma le toe tolopoina o le mea lana tulaʻi mai ia mau ua uma na malilie i le lafo lona lua lea talia mai e le fioga le fogafetalai ae ua talapelo loa la le mea ua fai ua faagutunutulua le toʻina o lona tau i masui o lau talitaluga lena o se tau i masui ala auli i le lē tulaʻi mai e soasoani e faamautū le latou lafo o la sau vaai oe i ai a o laʻu lenā matau i ai
Paftai le atawa. Mana ia ia le vaenga le o ia le tātala noanga le fiafili nei. Ia wa o le mea moni ia i le mātou mai tau i nei Samoa. Whaasoa i fo i a tamari. Io fo i menge o ingoa ava Samoa re atawa. Ia la. Oi. E pe mulinga fo i fina ngalo tono le pare mene. I manatu o li i mawhaina unga. E poto i le lofi. Ia. E ka ke whaalonga ia i fo i lea i le ftena ingo manatu o le atunu. Male le mautonu tūlanga e pe ona iai le whaenga. O le mea moni ia i le mātautara noanga ma meo lo o whiang ia i le wemos o i Samone. I le lafo o le HRPP, po le lafo atu i le epa. Na manao atu i le epa e whaatino le lafo le au noa morona taia ina o le se. Tu lalo, ala au le mare toa. Whaatele ngese. Ona o le manao ar toi ina, a whaapea e au atu la auli ma le fast i le lafo, i lana lafo. Mauti noa, ua toa lia, e wha o matamine o toa lia ngā ruenga whamstoka. E le pāsia le whawai. E le ngā ioi ma pāsia tu la whono, teu ngā tu la whono whanua maswafa. Ia ai manino ia peona e saunore ataua, le saunoanga le a lauli. Na ala na le lango le lafo le a atu le epa. E le whaapea o le o e lango fia me, le ai. E le o le anganga lea. Na ala na le lango i se I fatino mua me no fola le atunu. Le ana layo lango e maulolo le e le faipule o sanganga numero 2. Le lafo la le tūlanga I le pasia ina o le whabai. Ma teu o le whabai. Ona o le mata upu tonu ale a le to ali ai. Ia le mvafo I o le mata upu o lo talano ina le vao whenga ma le wa. Le to ali ai lumon whamsinoko whanuma swafa. Lea lana la yona lango e faipule leo sanganga numero 2 maulolo ia teu nei. Ona la si lo fia maulolo o I tonu ai au mai ale tali pe ato I minoi ngā ruenga whamastonga. Ia lea la a wai o le mea moni aia o le finangalo tonu a leo tuina epa malana lafo ina ia aua nei a pasia teu ngan whawai ai mai sortu la fono o whanua maswafa. Lea la ua mai aloa ona whai. Ia leo mo le lao le leo o lauri e fai le lafo o le whatotua ina tai inga tamata I pāle mia. Ia, mai na mawale whamtalanga sa tau whai maari lie uma iai. Leo watu e pipi mai ia tuila epa. Mai e foi leo I le whafofonga le atunu. Ua matua I loa I le atunu u le melea. Ia le tangata tonu lava le whaangutu lua. Eoi. Leo ua makua I loa ia le aku. Kakaka le pipelo I. Eoi. Ia na alanga e soli tu la fono re tu la mai o fia me malana ka peneta. E soli tu la fono re tu la mai o minority government. E fa ua nga ruenga le malo. Le ana manino I desi ana fa tanoa nga marisi o tu stala. Ora sa ola uri. O paulo sa kai mi woka fa longo ko fa pe mai stui e sa ola uri le media. Eoi. Ai fa ia le lafo. Ai o lango ai o ko lango me le nga pipesi ai ma fai mai sori kulafo. E sori kulafo. Ia o le mem pito sili no mana ia. Wa fa mawina le lafo o le fa tuina. Ala auli mana vai nga fa fast. Wa fa mawina o le na fai le lafo o le fa tuina. Ia po le ala tu nga vo ia. Ia o le wa fa tai o le na fa mawina. Mai o le anganga fia ia tila tou ia la aude mani to mar va fa fai le los fulu lea ua mafai ona toe minoi nga ruenga whamstonga whanuma swafa ia le atawa atono e manisi o mata upolo a inga I Samoa na to a lia I tula whono nei lea la ua toe minoi lea ua toe masa tusi whala wai tele mai ai ia le pulenga fo ia le ofisa whamstonga ia whawhetai ai fo I tu malo uma sa lango ina le ia teu nga ia tu la fono maswafa ia wa kau mangifi mai fai la fa puku si vai nga fam sino fono maswafa mana nga fa ro le atawa ta lo fa tai ta u tele wa eleo umotanga ta ile fam sino ngo soli nga tu la fono ai o le mautanga se ngase o fam sino fono maswafa e o uma ile tunu e anga va uma ile tunu Lea la I le toe au maia ma le pasi o le whaunga ida o le tula whono tuai e fitu tausanga na te pena I le awhi visalau valus fu ma le tasi. O se fianga fo le nai e te au mau. Ai maiti o le whafunga mai le atunu.
Ua toi whaafo i ei lea o le whaamsinonga whanua ma suafa i lona tūlanga sai ai. Malu mai ei lunga le whaamsinonga o soli ngā tūla whono. Toi ave le whaamua ma le whaaulu i le whaamsinonga māwalunga o le whaamsino sili lava nā te wa aia atoa. Se i o lava i lalo i le whaamsinonga whanua ma suafa ma le fionga le Palestine. Tā ua lea o la utilitilo i ai. I le mea mana oi i la uli. Ia pasia mua mea nei. Ona ola ia le toi whaatū mai le lātou lafo. Ai sila fo ia. Ua mate ia fo ia le fionga le tamai ta i pandemia. Ia ngai o inga i e whai. E manatu ina ia pasia tu la fono. Ai umai fo lava. E sa ua fo le sapelu o le lafo e sa lalo ai ia le ia le mea. Ia sa ilo fo i mai ia mawhai mai lo. Oi, o la lo tau manatu. O le a matu a lango atu e pasi le tu la fono e na umale fa umai le matatau ia matau sila fia la tala le la watu nei mau le fa fonga sa mo le langi atu la uli ma tu lepa la le me tau te toi popole e tauli lo tu tele au la le toi pala isis sili ai lola ia fia me fa ngale sa pelu le tu ule au le fonga o le fioga le malo le malo o mai lo e fa ta apel parmene awa o le si be no tatu to alfanga ia na o le mai mau o tupe mo le si tolu masina ile ai se fono ai to tongi pea ia le parmene ai le se me o fa ile tunu ta ilo ia a o lau analysis na ile tilo le tula fa le atawa o le be moni na o le si vai nga pito sili na tautia i la foi o me monia ia pala ai nei pipi pala ai le kapeleta e toe foi e pai ga palota tala monia nale atau pala ai e toe foi e pai ga palota pala ai e toe foi mai la tunu o fe sili ai e oi pe o tu lagal na e ele minsta sa no foi le asona tala no ine la fonne sa no fo ma u pa pe nei li mai la lo kesi la lo le la fo ma tatalo atu ia tua e alofa mai. E oi. A ole mea monia ia ole tūlanga na o tauna iai. Toi fe sili le atunu. E oi. E inisi o porkalame le ataua. E a se tasi fo tustala. Ia desi ka mai whaki ngoi ki fo i lea. Lea ua pese fa mai tangata uman lango le fast de ua lango ile. Ile HRPP le taimin nei. Le ataua le bato i lo no fo i Samoa atonu lea na e malanga atu whai ngol vasore tenei. Ua whaata tele ina ai na alu lunga le lango le atunu. Ile mata upu le nei. Ile fast. Io, ai mai se lava le tu le ala upu. O le ao ngā o le mele tupu nei. O le ao ngā foi o le matila o le vevesi le tula i mai nei tono le palemene. Lea wao iai ei man whamasinoa tono le atunu. O ai tonu atangata pepelo ia o lo iai temine. O le mea monia nare ataua ua matua i e va ai finangalo le tunu ua matua i faali a sa o loto finangalo o le tunu uri tūlanga ua o lato i loa le leile i lafo i na whai nei tangata pepelo le o lo sa whai tono parliament ioi ai mai se lava la i nei tū o le whai ngā malo le na suia le whai ngā malo atu i la e pasa tūla i mai ni fita usak ia ua o le si vahe na ua tu umusu solo i whamtalanga tangata i Samoa nei le mea li le kako va nga di o ri ko yo fa lango yo le chapi o kala nga le o fai o te o foi nei tangata le mama e oi ile sa malanga mai nga tu le e pa wa ngalo ngi ka akasole ia le taimi foi to a fa le parliament ia le taimi na matua isa mala mai tu le e pa ia na fa talanga o le tau fai o upo fa manu ai le loto o le ngi wo ko yo fa tang sia tu le pa se so swan ya o le tu por termine o sini e le no po feo ye le va fa ya la to lo tu ra i man malo ya le ala wo feo ai me fa pe fon tanga matulanga me fa ya a wo tati ai fa pe nei le tunu o le lo le tunu se yo mai fo e fa mal malama mai tala no mai ona mal malama la yo le tunu ar me monia ia le matou i la uferwa i nei mo fara ono i tala no tangata ri ataua ia wa makwa i noa tangata Samoa tanga ka pepelo ye pon parme ka le alo lo fo yo ye tono parme
O le vai asu na se ima vai atu nei, o le ulua I fono ale nā le ainga whatuatua le tu Samoa o tas. Talu mai le tausanga na te nei na ua uma o na whaelonga le whatausanga. Ai sila iei mau na uma natu. Whaapea ai ua avea le mea o tapisa ai tangata ma le ngasi o malo le asolo muli ai le lango o tangata. Ai le ai. Na matua I whatu muria ma papatu I le Ora Huhu Rugby Football Club. I le toa tele o ia matafou o ai manisio I latou. Na tutula ia ma whailo le whangatia. O I latou sa iai I le HRPP. Ai taruai o na ua latou tilo ma vava ai ma whaalongo pea ma ua na nau o latou loto. I le sunga lauli al mali atoa ma na saunoanga. Whaia ia ma latou whaiunga. Ai sila iai. O tai aola. O le asumai ia le mauta Samoa mai Samoa. Ma o le a whasopolia ai inga se fulu ma le ono. Se fulu ma le ono clusters of the fast supporters group around the world. I le lalo langi atoa, I le taimi lava e tasi, a o le tāle nā o le iwa I Samoa, o le iwa fo le nā I nei au kilani, I le tāo le iwa I nā o Huhu Rugby Football Club I New Zealand. O lono winga, ele ai ali ele solomuri le mea, e a tili ai le toa tele o le tunu, wala lango mai I le afo le whatutua I le tu Samoa, tasi ma le sunga lauri. I oi le ataua, o le tūlanga tonu le nā lewa iai. E o ai Samoa nei. I le tūlanga I seo tatua tunu I Samoa nei. O le tele o tala nana lafo I sia tamari I o le atunu. Ia, o le tatala I le o le malama anga o tangata Samoa. Ma fia o e lango. Le mea le o lo tau mawhai mai ai la auri ma le tū lea. O le mea moni ai. Ia, o le tala le waru nei. Ia, o le pale mia ia malana ka peneta ma le vaenga atole ia. Ia mau ki ngoa o le koe fo I mai. O le koe fo I mai. I le whainga palo ka le lumana I nei. Bo le a fo I le vave whai se whainga palo. So wau resi mere li atau. O le e vava I atu I le taimi leo ko whatulanga mai le ofisa whainga palo ta. O leo wahanu le tūlanga fo I lea wai peo na whatulanga mai wasaf siringia ia le komsino whainga palo ta e tustala. I le taimi sa whaapea o na whaalea ngaina, I le lola tuai, e ta pena le lola mole. Ai le tūla I mai whaale tonu lea. Lea sa manino ale tali ale komsino whainga palo ta whapea mai. E o ne lava le whainga palo ta le lua awhi lua suma le ono. Ele I Ua mae ane lei ona restala le lola fau mo le whainga palo ta le. A le ufate ia le atunu I le sau. E ka kala mai le kako ofisa le kai au e kāne I wale pōwha ka pungi. E oi. O le tūlanga na le iai, e pei la wā hoi nele o iei se mea o kau mori mai re kaimi. E pei la wā iei se mea o kau mori mai se fe au re kaimi reo ka pui. Wau le wata tala e tau le iwa le poa nane. Se I wanga nā I le weekend. Ia, a wā le whainga o restala. Ia, waka pa whauri wapea, pei a iei se mea o le kau mai re kaimi reo. Pei a e whauringa mai e wana tupu le mea le te saunoa so iei le atau. E wanga kupu ka ape kaimi ngai o e whaipinga paro. Ma o se tūranga le lei. O se tūranga le lei. O le toi fo I le atunu o e whesili iai. Le nei lava tātou te nofo. Tātou nei na whiriwhiria le pālemene. Ia, ai, o ringi au o whaila ko ai le se I fo I mai e whesili. O le a se tūranga o iai. Ia maranga whalaro le ataua. Lua upu sa masani la o la unga atua I le atunu o la upor kalame. Mua whaperitania, reconsideration. Toi whatutu na I o lo iai le taimi, e whafo ala mea ai le mata upu. Ai au tilo atu lana na nginga I le saunoa ngare sunga I le whongwhtalai. O le taimi ato le na tu atu nei, o le awa noa le na, e mawhai ai o na toi whafo ala mea, le anga o mata upu whaaloto I whale, vaenga whai ma le lātou whaafale tui, o I lātou lawe pa uiai. Lala fo le na le whaia, sana whai unga I le mata upu na o tau no le tusia la uli, ina I le whaate aina o fia me ma le sito lima. Ai le se me na whai. Le reconsideration na lua, o le reconcile. Ioi, toi wha le lei ma whio I le alofa I le onisi. Ioi, e ma whai o na lātou toi fono ni wha le tonu o le upenga lea. Ai o mai, toi se fulu masina
uma ma whaata apel palemene. A len sau no alfong ftalai. Ele I tupu se mea o lono winga. O ai lai mafua mai ai le fe se inga lea. A wale ma whai no mai whaatas. Tolu lau ma ta upu mea lea. Lea la ua whai alo tō tātou te tai o lea inga. A o ai le mata mata. Ma whetilo tila whai. O tangata. Le tā ua o tangata. Na o lava I le support o tangata. Le ma au o tangata. E le ngata I tau mafa a o tupe ma me umwha pena. Sa tau na ftutu na I ai. A o seisi fo I a o seisi. O la utala le nā I lau sunga mau. Ioi, o le tūlanga nāri a taua. I le tūlanga o ngaonga I pe o na iai ia upu whai fo I o mālo si o tatu o tunu. E umi le taimi le sa whaapea o na tu e le whongwhetalai e. E se fo I le nganga o le whongwhetalai. O le ngase a ia, o le ngase whane roto I whane o le pāti whau whai. A le whātua tua I le atu sa mo utasi. Lea taimi umi, e le I mawhai na tupu. E le I mawhai na tupu se whane lenga. E le I mawhai o na wha mawalalo le loto ma ngai. E whai se whane lenga. Ai mai se lava le tai o le malo, le tamaita I pā le mia. Ia, o le tūlanga fo I lea pe ua to I lalo popo pe a ngai e wha mawalalo ma whatu ese. I le vaenga wha uwhai. Ia ai, o tua atu o le nā mawalalo. O lo o a fotua I mai ai se tūlanga o se fia. Ai le ngata I lea o le whaate telehina I o le lango le atunu. Sa ia le manatu mo te awa I lo finangano le ataua. Sa tatau o na tupu tūlanga lea. Se manu whape nei ua matua I matango fie. Seisi moe fowe matala mai pe ana whaapea. E malia te mai tai pā le mia. E savali. Ia ma toe wha le leire vang wha upai. Ma toe wha mau popo. O ia mwhai o na ia whai tūlanga lea. Ia ai peitai. Ia wa le ai a le. Wa ese a le mewa tā ina. Ia ino na ia whitungana. Ia ma o lea wo o I lawa se tūlanga o ngaunga. Ia awa o le sia mata upu le pe o na maali tanoanga le atunu I Samone. I whelaflafo inga ia pe o na whai mai wa whai tu au le whongwhetalai. I leisi tu. O le whesiri le pe to I Samone. E fia e tu o le parlemene o roi. E fia vanga wha upai o roi tono le parlemene. Atu ugo ia wanoa le whongwhetalai. I le vaenga le ilau. Nanga le vaenga konguanga le malo. Eoi. O le vaenga konguanga le malo. O ia, o le sori tula fono. O le siku, o le tuangai. Ai pe o mea o le koe I le tunui. O la e kua vanga, o le whonke kalai ia maresi mea pe o na maari, e le sau noanga le whongtalai. I le mawhainga ke enga mo meo whau ila vea. Eo, ia e pe ta. Ia pe wa vea le tūlanga fo I lea I le matamataita. I le vai atu le tūlanga le whongtalai. E le au whongtalai o lato whinoana. Ia le pe wa vea ma mea fo I lea ua tau mawhai e whai se whainga fo I lea. I la ua wa aile mta upu lea. Ua lako fo ua le no fo le whongtalai. Ua lato fo ua. Ua lato tau mawhai a VS se pule saua ma se pule maros. Ia pe o so ulea manatu ia ile ia taua. O le au le a whasiringia oi nisi mata upu loloto e pe o na e ai lau tau mata upu ma le Samoa Airways ai o le mea tāua o le o whalongolongo atu wa o tele I suesueina po le ale tau nuunga o iai. A o lea na e whalongo wa otu tangata I lau whale e tele I alo ai e alu loa o e lava iai ma o tau whailoa I lau fisa o leo o le sa o le nā. I oe le ataua. Ia o le tūlanga ia o le whiau lea tamu whai e mori foi lea. O na ua mālosi mai tele le si tū. Ia te ila tō wae le malama ma pie whai foi lea. Pe ua whao ngā le upu leo. E whaafefe ai leisi tangata soifua. E oe. E ale ataua ele o sa wamtalanga I le mtau kumale. Pe ona ai o le mea ia na tupu. No wo o mai loa o mōra amtalanga na fio mai le mtanga ruenga I le mata upu lea. Sa o le toia ia se tūlanga o sou whaatari. Whapese I o whaatari se I koe o mai. Sa o ta pena paso tai al matoa inga e a hoi nei mon mawhana wao. A wao te iroi umi whatanoanga mon mata upu lea.
Ia mau so tai o le ofisa pe yo pe o ai nisi na mai. Ia te o tali mai ale sunga le rita ai duaro ia mata au. Ia ma o fairo e le la o watu le ofisa na pa wa le baenga no so tai ai. Na o longo la ulo ia. O leo la waru le ofisa leo. O le la waru le ofisa leo. O te alwa u ia lo loto malia ia sa fa pe me foto mtai lo ia. Ia tau no fatali se ia watu ia se yo mai tanga lo. Ia ai sa talia po le tamaita ino ia lo pape atu. Le lava la walo ia lo ofisa leo. O ke le manga o koe. Ia le upuale le ba le ata Samoa le ba no ko male. O ke le manga koe fa ele le mai tanga lo ngai. E o me ka usu e ko o lo ke no me ko le ofisa leo. Lira. Ia o lo patala no mata upu. Ia o man fatala no anga failo mo rianga le atawa. Failo mo rianga. Ia ele I la foi ba I tono mtanga luena. Ele ia I lava se tūlanga o se tau wha matau. Ele ia ni winga o se tau wha matau. Ele ia I se winga fo ile wha fefe po le ale tūlanga sa iai. Sa to ale lei me uma. Le ima se tūlanga sa wha pe wha porpore inai lo ia lo nei fo tangata. Na pauasi vai sa o wha porpore iai o le tūlanga I lau whanau a onga, I le taimi leo le piki na le tūwala onga. Ia ai sa mawhai ana umai le mawhana whanau le tua. Ia sa, nao le lua ai tūla na uiai to tono le sela. So le ataua. Ke whai aku sore le ki o koe kangaka aka loka sore le koe fio wari. O so le muringa hui koko wharakari maa lori I kongo sela tato mtanga ruenga leo. Ma le leita pena I le tiute fo I le mpoina tu tia ia taita le tiute. E fsiri mai I tai 5 minute ma fsiringia pe ai se me mana omia. O tūlanga le leia sa o vai ia uia. Ia le lei le tala noa fa alo. Ia ai te wa sau le restala sa o talo sanga ia. Ia o le nganga fia le taua. Sa watu lava le talo sanga I le sui fo le fama snonga. Ia sa fa fonga fo ia le matanga luenga. Ia le sunga le ile li ta ai dua sa fa ia tu suenga. Ma o ia le sa o lo ia ni mta upulea ia ma sa talia fo ila taro sanga ia tu sai mo tiu te fata ma ile ngato se fa nau da onga ia la ngwa wenga lo ia la fa nau ia sa fa ngo fio na talia ma sa fa ilo fo ia ile suyo le fama stonga a fina ngalo o te saini mai la vara songa fu tau da sa te talia ai ona I ba nga ia sa fa pe ona o fa ilo ia Ia o Faiva, ia o foia tiu te whaata mai tono ro ai. Ia le ala whatu langa ila mta upura sa 15. Ona masina fau a porila. E wala aua I le taimi mua. Ia ma whanga solo ile mta upu. Mana ngā whanaro le ataua. Malo whaftai ta ua tele na ona ta papai e ina awa o nisi e sola fo lele pēr whapea. Ua ta ua tu o mai leo. A o le ta ua o lo whina ngalo. Voluntarily turned yourself in. Ia mamana e foi mala tu talendoanga la e fai ngā ruenga ia na yuso foi sa auto ngā lulu e fatasi lo vai tau o foi ma malo le malo mau fa aftai tele la hele se tau ia ta e tau ia lo taimi ia mai se foi ia lau fa soa menino I le fa fonga le tunu ia I mata upu ia tuli loa mafia maua ia se mamla anga tatalo I le tua fa fulolo soifua ma maua le tō whāle lei. Tā te wheilua I pēr, ma whaamanuia le tua, ia te oe malo ainga. Ia, la whātu lau I tū vai, ia a o whaafonga ma tāwarunga mai, I le nai tū, ia le whaafonga mai a Samoa. Whawhitai rei a taua, ia awane I se manatu po ia te oe le uso matua, ia I le ngā ruenga whawhasara lau. A bea tā te whaia nei mea uma ono le mone nau se taui. Le ai o le whaonga ina o le tāleni. O le vaenga mumua lea, o le whaonga ina o le tāleni, o le tala noa. Ia, ai le ngatai lea o se awa noa le nei mumuri lava le nganga whaafitai. I le maua I o so awa noa I runga o le porkalame. Gagaifo Faiva, o le nei aso I whiau mga aluenga. Ia, ai le ngatai lea o le tatou leiti o le Radio Samoa. Ia, whaafitai tele mo lo awa noa. Ia, anga le leile atua, purpure tele ia whaamanuia ia te oe foi le uso ia po lau fionga foi o le pokalame ia e maisa le pulenga tatou Radio Samoa ia te ilatou mo ngā lulue ia
Ai nga tai leo so tatou watunu, o lo tapua ia o tatou Faiva alo fili mai le aso male aso, ina i mātua o lo. Ta oto mai baota malawa, ia matapua ia o tatou ngaruenga, ai mai se foi. Ia o rei o tatou to whawhine mauso, wa whai nei por kalame, mau ma mai, turi a pū. Ia awa nisi o mta upu tā ua o lo, ma whai ona tutupu si o tatou watunu. Ia wan mea moni le ataua, ele o mea uma o lo papea ona reportia i lātou wa tā ua o tusitala. Eo, lātou wa ia wa ieno lātou to mai whaapitoa. Ia e pe ia o ngāne ia tātou whasoa, ia tātou te pāloloa tala. Me me ia kulesi piko, me me ia ngelesi piko. Ia atono o lai paua ise, se manamna baanga o si o tātou watunu. Whaftai telele ataua molo ua wanoa, ia pora wanoa fo i o kota marwhane o i lunga o lau porklame. Anga le leile atua ia mau alo malosi, ia mau fo ia, se whasiringa malosi fo i lai fiafi. Ia, mau ai pese tā whelo inga i se taimi o mua. Ia, ai mai Samoa nei, lea ua, iwa minute te aire tulai ono si o tātou atunu i Samoa nei. Ia e whato whawhaso i fua i mamaro lea tunu o whaion whawhawha mai. Ile nei taimi, whaso i fua ia. Whaso i fua ia, whaftai tele lava mau. Talo whai leuso, whaftai i le taimi ua whaavanoa mai. Ia, o la mwhaiona whaafonga i lea tunu. Ia ma tātou mālama lava i fo i le tele o isi mau mea. E le o kawa ina e le autustala ma lau whaasalau. A o lo kawa mai. E kota male whale o e te maua ai fo i male sao i da. A ma lo whaftai le loa papale le atunu o le o 10 minute o te aile i tū lai ono. Ia o ngā ngai fo ai Faiva o Samoa a o ti e lunga o lau ta vale le teimine nei. Mai whaalongolongo mai i a te au. O tae au. E tāle i tū lai ono. O ta tala le whale enga o tia. O tia o ta tala le whale enga tae au. Oka, a e. O le barbecue le tae au. Pōlava. O le no fuanga le whaatino ai. 35 Collect Road o Tara. 35 Collect Road. Collect is like collecting, C-O-L-L-E-C-T. Collect Road. Luas furu tā la le tau o le barbecue, o le barbecue week. O ngā lau ki usupo i kai ao mo sa oeama mai maskako mea ai. Paluru kaku ava le swalofi. Ia ma ele kako barbecue mai a tia. O le telefoni a tia te wala au i ai. Ia awa sana barbecue mo oe. O le olua tasi, olua wha, fitu wha lua iwa tolu. Ma ngero vidi e ka fi mai sau mea ai. Olua tasi, olua wha, fitu wha lua iwa tolu. O le tuatusi, tolu sful malelima, Collect Road i Otara. Tolu sful malelima, Collect Road o le spelanga, C-O-L-L-E-C-T, Road Otara. E le Colette. Whapea o kinki ki ka afu ngare Colette. Tala whatunai o tō whawhine e a Erolindi e whapea fwoi fuatino e maltata mai le whionga e masoe ma le uso e vaisingano a moe sa luore ka whau vale fo e a kia iko inga i le whane. Whatalo whapitoa, whalangolongo mai fo i se utua whine a inga e wha ina e a ma Gerard Soon e a ma le whanau i nai Hamiltone. The Bay of Plenty in Waikato. Ia tātou tina matua. Whalawe, anti whalawe, awhamasanga poe la ulu, ka huku, i nai la ie Hawaii, ia whapea fwole tua whine, ia Yvonne, ia masio lātou a inga. Ka talo whātulu tātou nu ori. Pena ia ile uso ia la mepa, ala uso ia Sam, ia whapea fwoi, ia whata tau a mō, o le uso ia ale, ia malale, ia outou mo lava o loo whaalongolongo mai tu i sa mau. Pea foi le uso ia ata awhamasanga, ata pana Frost, a lori i le ngā rurue le nei aso, a mboe, ia sa anga le leile tua ma wha malu foi o na awa lofa i le meo lo whewa i ai. Ia ma wheta aloloa i ai ia le tātou atunu. I tausa ili atu le avanoa. Ia wā se talanoanga foi. Male tua whawhine ia e te vise Ioane. Au e te aluese. Ia. Radio Samoa.
Tasilima ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima ivatolu Amo It's a question that we must ask ourselves. Am I for you, for me? Make me believe that you want me to. And if I never sing this song for you again, my melody would change its tune. Then we lose harmony that brought us together. Even though I don't have control, how you feel for me, I hate to think that I love you more than you love me. I hate to think that I give you more than you give me. Tell me that it's alright. Baby, I'm afraid and I don't wanna lose your love. Tell me that it's alright. Is it alright? Wouldn't be the same if my heart couldn't feel your love. Tell me that it's alright. Is it alright? Let your heart express how you feel for me. Use your words, use your phrase. You can use my world as your stage. Do you know how much that you mean to me? Do you care that I'm drowning in these thoughts of you? Won't you help me make it through? Even though I don't have control, how you feel for me, I hate to think that I love you more than you love me. I hate to think that I give you more than you give me. Tell me that it's alright. Baby, I'm afraid I don't wanna lose your love. Tell me that it's alright. Is it alright? Wouldn't be the same if my heart couldn't feel your love. Tell me that it's alright. Is it alright? Need your love just to satisfy this loneliness deep inside my heart. This place that you found. Oh, need nothing less than the warmth of your gentle touch. Don't wait too late, baby, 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 baby. Baby, I'm afraid. I don't wanna lose your love. Tell me it's alright. It's alright. Wouldn't be the same. Wouldn't be the same. Feel your love. Tell me that it's alright, baby. Baby, I'm afraid, baby, I don't wanna lose. Ia lena, nai pese whaafile mu waile alualu maari o lau taavale lungo le awa le tele. Ia a ua e a ngai atua ma napa ngā luenga, ngā Gagaifo Faiva o Samoa, ma lo le tau watai le nei aso. Ia, o le ua whaatasi mai le tua whine. Ia e te vise Ioane, ia o stasi fo i o lo tū ma losi le uni o tangata whai ngā luenga. A maise lava le tūle pe ona utala noa tua i le aso na whi. Tū lava mō tangata whai ngā luenga, o lo whaia ngā luenga o le au nātu, ia ma le tausia o tātou ta mām, tina mātua o pula la ngoto, ia ma tau o fiafi fo i le soifua. Whatalo whātua te vise, a lo lava le soifua maruia whaafatai fo i lau ono sai ma le lava pale mai i le tā ngā luenga. I le nei as whaleile ua tāua lunga i ai tiute ma Faiva alo filima o Samoa. A lo le soifua maruia whio maia. Asalo fa atilo fionga sa rea. I fa pene malu to ofisa fa salau malu ngalu e nei aso. Asalo fa pito en mamalu Samoa lo fa konfo mai ia e mai se lava nei tato tua asina sina malu le soifua maua mane langi mama ia. Fastaile li o mai fa neva ia. Ioe, fa le tua.
Lo fa malu pea na awolofa I le mamalu le tunu mga ruenga lo fi tai tunga iai. Ia ai na tu te tala noa I le aso lulu mana nafi foi. Ai o te le lopo le ale me o tupu le tamasini. Ia ai ui o lea. O lo o mawole ama noa te wha soa I fo I isi taimi. Ia o le mea tā ua le nai le wha fonga tā po I mai fo I o le tātou o tunu. Na e tā ua sa iai ia au tō whono tanga ia lo wha ngā solo nei. Ia e mai se fo I o le ava noa a ngā ia I tua matala noa I tangata o le community. Ina ia maua mai ia se lango lango ia au tō mata upu ia lo o whea ngai e nei. Se I sao noa I lea vaenga. Yo ole pisi wa alu nei mai aso o ma rani ma no shua mai nei South Auckland ni. Le mato awa ia te whatana noa ia nei tanga whainga luenga. Alu me pito silin sa ua. So a tele foi nei a inga e me se foi la to lo no foi. Ino whanga tangata matua loa matana whaila to interview. Ona ole afianga le wai nei. Ona ole proposal le mai le company ni e tasi le company le ai wi le olo ua alu mai ais company ua au mai le nato whanonga e so ilo ia taimi whaatulanga ina o tangata whainga luenga for roster review ia ole taimi nei se le ia ole apianga le iai ona ole manlienga po le agreement le ale uni male company nei e lua mai aso le roster le iai a le wama na ola to e sui le ono I le vado mai aso lona winga matua whainga tala mai nei tangata whainga luena ona whaini lato ni lato leave po ani me tupu lato ainga e matua whainga tala lava o le afianga tele fo ila le wai ai ia e whainga tau na apply ni leave e le mawhaina maa lolo no winga o le abituare lava vahe tila nei tangata ia e mese fo I taimi o lato ainga o le tūre na mato sisilo iei whontanga ina whai e tusa e te lau whasfulu lima I tū la lea u whaiti ti ai le lato taimi whainga venga te lau wha lima wau I lato I le luenga sanga le lue full mai le asonga fue o le aso walai lepe a lewa au mai e whainga luenga e lua aso e malolo ai bu whaiti tia fo I la I tu la o le si tu lo tupu mai e to a whare le nurses po o red nurses na sava vali e se mai whainga luenga po se o mauta tangata matu le vaso se ne ia ona ia maua e nola wa ia fo le whainga fo tangata matua ona wale suia na tangata ia po o mama I po I se whala mla whafose e rainga e masani ona ia tangata I suia tuai ia wafi tinai whaltali ia na wha ia ale ia nei po aso tolu tangata ai tasi tangata whainga venga inga wa mawari tala wa fia aso ele ta ele se tulo na o la tomat o le ngata ile o tau mafana tanga matua o le te tala fenga ngai quality of food o le te se manato sai fu manuia e o foi lá sai mi ama kaina o le se mene masana fai la to tanga e fai fo ila to hot breakfast po me fa pena I met the foil to tell you tanga I falfenga venga ni o migrant workers. This is a for savea ele ai inga le malo le ai o mai tanga la to work visa. Ai ia lava I tu la e ave e company le e vasela senele o mai tanga. Ina e faingo fiona mawala to visa.
O lea la wa fai susuenga le immigration ona e maua atu. Ua la o mai nei tangata mai fafo. Ai le te tai lava ma atua la toi tu la i whenga luenga ai. O telefoi la na maua te whaafo ina tangata nei. Ai ele o le falta la to o le falta company. Ia ai whawhitai le li o le wa au mai umai luma mea nei. Ia o itu ia o le wanga lui malo siai e toi lo ilo le foa mamato fono whaatasima tangata mele immigration mala to ie whaia ia policy siel malo. O na vasoina ia o le suenga lea ma le tule o le company ne whaia ne a mi whapea. Ia, o le si vaenga leo tāua lau sili e te vise, o le ala le mea e te mana o mia, ai le mātou fsoswani, mātou tangata lau tele, tātou te sāva bali whātasi, pe iai se aso e whaisa o tōu solo te te. Ia, whastai lava mana wanoa o le tutono o lava na o le efia, tansanga toi Samoa i tato community e meseia, te tato atunu pera Samoa i nei fo atunu. Wa ole tulanga le ole afia mai lava ia ni sila aso olo amata mai fanga rei o ile lo ile pasisi ngala tunu ole tupuai ole tula le wa ia ole 5 petitions nei le uni e lua olo 5 petition a tanga ta fanga wenga ia online a ole na amata vai asana te ne maso ato i Hamilton nesto na emele weekend paso solo ai i market la ia e tarsanga in le mamano lau tele e o pongi mai le matu tarsanga le te etuai le proposal le mai company ia faa maonia ma faa mosale ina le ia te tawa tangata matusua ia maua lato ta elenga se itulo ia lato personal care ia le leila to me tau sami ia fo ini activities po ni asa le fo ia sola sa tele activities fe la tu alonga o pele wala vani e fa fi la toma minkola mai si sanga se ton la vole fale ia ma fa no fo itele yo le o le vano sa ia e no ai sanga tene fainga luenga mana sanga sama tua e au ngai la to so for mana lo ina me se fo ia fa tana noama the personal relationship mana ia ten pata waile la so samani anga me se la mana tana tama tu e pe fo tama tu so se de fale e fia tana noama ma fai pese poa fai talo me fa pena o le si fo e sa wa ia la to ia saule ia le le ma saunga le mu le si tona le si tiromato le petition le abatuale saunga le moine tanga tamato fa ape fo tanga tfainga lwenga ole o mato solo na I fai ia wa ato nele luma se no fai aso te e lumo o fale ne tanga tamato I nei o kilani all over the country ole o tae au la ole mate o toi manisi fo I teni man tfainga lwenga ile market si e fo mangele Imangele, o lea e tanga soai a whailawa e te su atu ile market. Ia mana o mia lau saini e whamatala le i asu po le arme le saini ai. O le fo e vaso e man matata sanga lo wa ave o ile ofisa man minsta o sanga tamasua. Ia whaise inquiry o tu enga I tu tono me tu puitono o whanau tanga tamasua. Wale fua a matana a fie mene tangata le tausi le fale. Ona ole faiti sio tu la matana tringa luenga. Ia a fia mai lava tato a inga tato communities. So o maangele la tae au ile marketi. Ole asa sae wa to ile si maenga I manurewa le marketi manua. Ale vai aso a saule sona ayo o Sarah. Ia ma eventay lesa vai asa fo. Ia so sanga tu fa mane mole a frape fo yeni so o nga lulu eto no nei fa sanga venga lo fa fonga mai ia a fio a fa mane mole sai so so na to lu ama ua ia te su e meni se ma to ainga talo fa malo fa tai
taua au iei pea i le tātalanoanga. Au whaafonga mai ia Samoa. O le numero nei o te whiwhia lava e whaamanatu pe i a te oe o ia o na e mo welfso soani. Luas fulfai tu la fitu aso le vai aso o le o valu se lau ono tasi yono. O valu se lau ono tasi yono. Ia ono le tātaimi e te vise whaaftei tiri lava i lau lava papale ma le ono sai ma tā. A le a tā wheloa i tai au. O la le teimi e te anga i atua i mangele. Ia, o te alu le afa le ono. Afa le ono. Ia, e te tapu le whaatuel ma tu whale i ioi. Tele na i into pamphlets ma me whapenai e tufama. Ia, lau i tā pena mamai tūna ioi. Ia, malo whaaftai tā pena e mo waisa ma noa le so tai au. Ia, la fotu ia toi wha umamai tā por kalambe le so. Ia, whaaftai tere lama molo wanga noa, ia, whaaftai koe Samoa le on sae, ia whaamale mole, whaailoa mai poa lava ni, fesili poa ni, i tūro fia monta soani, ia ele ngata le numero o vata savea. Ia ai o vatula numero le olua fitu, whātau tasi, walu whāwalu ono, e fuesitina vili mai na o te ale, o uman po kalame le mai asan tene, ia, o le eta pena ma ta whaonga me mao e whaile kofi tatara noa i ne fulo tupu i son ainga me se son tolu o lo ngase. Ia whaftai tele i whamani ele tua Samoa, ia talo mai foi mātou maranga luenga, ia soi foi ia. Whaftai tele lava e te vise, alo whambo oe maruia al whai ungal vai aso, whelua e steimi tai au, e le taulanga whaatau i mangele, ai tō wha soi fua. Ia, tō wha soi fua sa vea. Wha. Ia le nā, o le talanuanga muri le nā, o le whai ungal le nei fōi, vai aso, ia, vai se fōi o le talo kalambe, o le ngā Gagaifo Faiva malola pale sa nei vai aso atoa. Tiu ma Faiva alo filima sa ngā pati ai, i po i la tō fōi e tāpua i maunta malawa, ia watu le wha malo, watu le whaafitai, i le wha o ngā ina o le taimi, o awa noa le lei, ia le nā, la tātou o e tāse pese wha manuia atu ai, ia i la tō la ele i kai au o le whale le kaimirengi, ia si kako ola ka, ia kako tātou musika, o ia tātou whasisilanga ia. Onga ona o le taunga tau le soifuanga wai nei, ai o te peraina le Digicel se whaapitoa e te ono marumalo ai i whailonga ta i 5 se lau tala cash, e se fulu, e se ina yaso for waile te tasi, e 5 whailonga ta i 5 se lau tala morisila, 5 whailonga ta i 5 se lau tala mo au se talia, la fone lonsa u top up lusu tala pe siniatu, mo soga varua i te ono marumalo ai, e te anga wa fo ipe a whaongale au nanga le ClickX, e lafu ai le sele ni i le MyCash le Digicel i Samoa fiti tonga mavaruatu e ia inga o le rei whaapitoa mo nisi whaamtalanga asiasiane i le digicelpacific.com Sekia Digicel Talofa Samoa o Ateshna Ryan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants e visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui o le whana witi, o tuipui la COVID fluiva, mo i la tau e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Wala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
ali uli male auleanga ai olea e ale mafuanga e la lele oe mai mata ngofie afa apepe na ofa Natali tonuina e tofulana malona uinga ole tofi elena oni folinga ole lo fa e mafuai le lo fa e na ole tangata le tu sai ilana sila fanga manatu ile tino wana o se mea e pala ai sa wio e ola upele ai olo la lele tele manai o folinga e te te ua lewa lava na o woti a ole lo fa e mafuai le lo fa e mafuai ele ole la lele i o Mawaina, mai nisi olo ainga, fai mai o koe, e te ipo i le saina. Ai o te wha a petai, te like lava i ai, wasili o siulu o i lau. Vale
tanga o le va a te le tau lau sila sila. Mali e Samoa i lau mai moa pau o le foa ia le atua. Ta te tani ua ta te popo e ina nei e whai tau ina ita. O hoi o le matua whai tama, o te matua atu lava ina. Le pesa le ngata ula o fale tafa o ngā e teru. Ia, e tau alunga atu ai fo i ma le au nanga le nei afi, le afi. Ia, e whaatalofa bito i le uso, le sunga i ala ulu. Ni weli, ia, maloli le onsa i ma le tapo inga fo i le nei asu i tiute me Faiva alo filima. Whai mo oe ma le ainga, ta hawhilo ai malau pusa i a kai au. A talofa fo i le sunga le toina. Ia, fui awa tuyoti, ia, whapea fo i le whaletua ma le no whaalo ma le ngali ia ma le kalesia. Ia, maise le alo atu fo i le sapati e pe o le whamaluina e fo i le kalesia sofitu o le toe fio mai, ia sto nai. Ia, oso le talitodunga lava le nao le kalesia ma ua mamalu ai a fo i ma talitonu iai le to telefo isi tangata. Ia se mai fo i le sapakia oe lele ma lele. Pataro fatu lo uso ia feti, harder, ia whapea fo le tua fine ia Linda ma le whanau, ia ma le aingari i na Henderson, a lona ngā lue whaftai mo a manoa leo lo mwhai o na tātou whilo iai. Ia, ma whaso taipea nei o tātou ainga. I le tātou nuu i sa lua whata, ma le i tu malo le anu a maa. Ia ma le alu i utai manunu ma so la ua ma sao ni atu. Talo whatu i lo tātou ainga i so la ua. Ia, whalongolongo mai ai, ia le tōtele, tongia. Ia whapea fo i le uso ia awala. Ia ma le tōtele o tau, steine ma steine. Ia whea ngai fo i le tātou ainga, ma le wala au pa ia le atua. Ina ua wala au le atua i le tamā. Ia lupe matasila, kauli kaio. Ia, a mawhanwhana le atua. Ia nganga maloto le whanau, tua fine ia Pina, Joey, Jason. Ia bautou umalawa, tātou ainga, tōtele wale ia nisi ese mai tua i lo tātou ainga. Ia, alofangia le tua, pēu wha mawai, ia, matoe sauninga, e mese fo le sauninga wha le ainga o le tātou tamā. Ia, mamana tua e fo i, ia, lona fo i sao au ngā i lo tātou, nuu mo lo tātou ainga, mese o le kalesia, a Yesu Keriso lau pa ia o aso ngatai. I to tonu o le tātou wa rota ma le a ai o sauni atu. Ia ne nā. O le uti wabatu, o ile tātou ave pasi o le fiafi. Masalo pe ia o sau. Le tātou ave pasi le nā o le fiafi, o le pasi moe. Ia rofa mai le tua, vai lua tusa so tātou manuia. Anga leifo i malo longa o le fiafi,
mai la tau lo fta lo lo i pea ma lunga pea le ala tele ele i oa i le fale la e ma fau po fere me le la ki fa ia fere me ngala a e ti fa ia pese ale ato se vea ya fa manui atua ia te oi fa tai ia i la tau i lunga le tatou apia folinga ma au tustusi o le tatou YouTube channel ya manui tele ia malolonga o le fa i unga o le vai aso. Pese, ale ia tau se vea nofto tasi o lofa tuaibolo uso ia Fetty Harder ma le tua fafine ia Linda ma le whanau. Ia, ma paanga tō tino uma whenua i lea so taiao, palu le swalofi ale tano ava e te maua i le sao. Ia tau se vea nei whasoifu atu i atu. E lofa tele mo oi, look after yourselves. Mo oe wa pei o se mai Awele lai se iangi